ko eni Palesiteni lolotonga e Kautaha Ako Tutuku, ke fakakakato atu ʻa hono talitali kimoutolu. Mālō ʻaupito. ʻE ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Kelekele tupuʻa ʻo e ako ʻi he fonua ni. Tapu ki he ongo tamaiki, ʻEiki Lupepau, Tauvaʻeiki Leanahola Vaha. Tapu kia Lord Tuʻivano, Tauva Lord Tuʻiʻāfiti, Houʻeiki. Fakatapu atu ki he houʻeiki Kolisi Tutuku mei he ngaahi fonua muli. Kinautolu mei he fonua ʻo e ʻIkale, kinautolu mei he fonua ʻo e Kangalū, kinautolu mei he Kiwi, Hauaiʻi, pehē ki Haʻafuhā, ki he Foʻi ʻOneʻone, Hunga Fonua, he ongo motu mamaʻo. Ka mou fakatapu foki ki he kau paionia. Moʻui. Ki he taʻahine ko Tuna Fielakepa, Mālōlō Heati, pea pehē kia Kelesi Poulivai. Ano e fakatapu kia kimoutolu ko e tuʻu ki muʻa, ʻo aʻu ki he tuʻu ki muli. Puleako, kae ʻumaʻā ʻene kau faiako, pea pehē ki he kau ako lolotonga kotoa pē. Kae ʻumaʻā e ngaahi tauhi, tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ki he Tuʻi ʻo Langi. Hangē ko e lotu lelei naʻa tau fanongo ki ai, ʻi heʻetau kei ʻinasi ʻi heʻene ʻofa, tau aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko ē. Pea neongo ʻoku ʻi ai e mole ʻi hotau kaungā fononga naʻa tau fononga mai ʻi he vahaʻa hala fononga, ʻa ia ʻoku tau fakamanatu ʻa hono 70 taʻu mālō ʻi he ʻaho ni. Ka neongo ia ʻoku tau fakafetaʻi, ko e hā e kiʻi ngāue kuo tau lava he vahaʻa hala fononga naʻa tau fononga mai ai, lava ai ke tau tokoni ʻi hono ʻohake ʻo e ʻapiako. Fakamālō lahi atu kia kimoutolu ʻoku meʻa mai mei muli. Mau laveʻi pē ʻe he Palesiteni Kosilio, kae ʻumaʻā Kosilio, ko e fakamole kia kimoutolu. Ka ko hoʻomou loto tō, ʻo mou lava mai, mau fakamālō atu. Ko ia ʻoku pehē ʻa e talitali, loto fiefia mo loto māfana. Fakatauange pē ke hoko e uike mo e ngaahi ʻaho ke tau feohi ai, ke tau manatu melie ki ai ʻi he kahaʻu. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pea fakatauange, fai tāpuekina kotoa pē kitautolu ʻe he ʻEiki. Leva e malanga tuʻa ʻofa. Fakamālō atu kia Sinilau. Ko eni pē ko e kole ʻanenai ka ke toe fakalōloa, ka ʻoku ou fakaafeʻi ʻa ʻAnafotu Kavaefiafi, ko e tokoni palesiteni ʻo e Kosilio, ka ko ia ʻoku sea leʻoleʻo, hangē ko e meʻa naʻa mou meʻa ki ai ʻanenai, lolotonga ʻa e vaʻa taimi ko eni, hili e pekia ʻa e palesiteni. ʻOku ou fakaafeʻi ʻa ʻAna kae ʻumaʻā e kau mēmipa ʻo e Kosilio ke mou kātaki mai ʻo tokoni, ka tau hoko atu ki he ʻasenita pea mo hono kamata ʻo e fakataha lahi. Mālō ʻaupito. Mālō, tapu ki he taʻahine ko Honourable Tupau, kae ʻumaʻā foki ʻa Honourable Leanahola, pehē ki he Lord Ivano, houʻeiki. Tapu atu ki he Kuina Fielakepa kae ʻumaʻā e kau paionia ʻo e ʻapiako ko Tonga High School. Pea tuku muʻa ke u hūfanga atu ai he fakatapu, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke u hanga ʻo totongi e fatongia ko eni. Ko e fakapapauʻi atu ʻa e kau mēmipa ʻo e Kōsilio ʻo e 2016 ki he 2017. Pea ʻoku ou kole ki he kau Kōsilio ke nau lava mai muʻa ki heni fakamolemole. Naʻe fili foki ʻa Sione Taumoepeau ko e palesiteni ia ʻa e Kolisi Tutuku, kautaha Kolisi Tutuku ʻa Tonga High School ʻi he taʻu kuo ʻosi. Pea naʻe fili leva e tokoni palesiteni, tokoni palesiteni ʻuluaki ko Sinilau Koloki Hakaupisi. ʻOku kei ʻi heni pē Sinilau Koloki Hakaupisi ka kei moʻui lelei pē. Pea fili ai e finemotuʻa ni, ʻAna Fotu Kavaefiafi, ke tokoni palesiteni hono ua. Kae pule mai ʻa Langi Mole ʻetau palesiteni. Pea ko ia kuo fokotuʻu ai e finemotuʻa ko eni ke leʻoleʻo he tuʻunga. Pea mau fili pē ʻa Sinilau koeʻuhi naʻe hingoa tatau pē mo Sinilau ʻe taha. Ke leʻoleʻo ia he tuʻunga taha. Pea ko e toenga leva, ʻo e kau mēmipa ʻa e Kōsilio. Ko e finemotuʻa ʻo e sekelitali ko Catherine Mahaʻakolo. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tokoni ʻa Catherine. Pea fili leva pea mo e tauhi paʻanga ko Samiuela Vao. Pea fili hono tokoni ko Tēvita Vaikona. Pea ko e kau mēmipa leva ʻo e toenga homou Kōsilio, ko Joyce Mafi, Joyce Koka Mafi, pea mo Havati Tupouniua. Ko e kiʻi kau kakai ena naʻa nau fua mai e fatongia he lolotonga ʻa e 2016, 2017. Pea ko kinautolu ē. Kātaki ke mou tuʻu hake pē ki ʻolunga. Mālō ʻaupito. Tau lele pē fakatatau ki heʻetau polokalama. Ko e fakafeʻiloaki atu eni e ngaahi overseas chapters, nau palesiteni pea mo e ngaahi representative. Pea te tau kamata pē mei he fuʻu fonua ʻeiki lahi ko ia ko Pilitānia, ko fakaʻeiki, ko kole atu ki he kau ʻaʻahi mai mei Pilitānia. Ka ʻoku ke ʻi hena kātaki ke lava hake ki ʻolunga. Mālō, ko e ʻapi ʻapi ko ʻAmelia Fiamomua. ʻOku ʻi ai pē mo e tokotaha naʻe lava mai mei ʻIulope. Fakamolemole, ka ʻoku ʻi hena ha taha mei Saudi Arabia, kātaki hake. ʻO, Mesia. Siamane. Te tau ʻalu hake leva ki he fonua lahi ko ia ʻo Palesiteni Trump. Palesiteni Trump, kātaki hake, San Francisco, please. Mālō, tō holo pē ʻi he kau San Francisco. Mālō, ʻoku ʻi heni pē mo e kau fakafofonga mei Sacramento. Mālō ʻaupito Tēvita. Fakamolemole, ʻoku ʻikai ke toe lave pe ʻoku ʻi ai ha taha ha toe ngaahi state ʻi ʻAmelika ʻoku ʻi heni. Kapau ʻoku ʻi heni pea ke kātaki hake ki ʻolunga. Mālō. Mālō ʻaupito Hawaii. Naʻe kole mai pē hoku classmate ke u toki hanga pē muʻa ʻo ui kehe ia Hawaiʻi ia mei fonua lahi. Pea ko eni kuo lava leva. Mālō. Ko e lava ia ʻa ʻAmelika. Te tau haʻu leva ki he kiʻi konitinēniti siʻi taha, pe ko e motu lahi taha, ki ʻAositelēlia. Mālō ʻaupito ʻAositelēlia, ʻikai ke u toe ui atu e ngaahi state kehe, ko ena kuo mou lava kotoa hake pē ki ʻolunga. Fakamolemole, kau folau mai mei Nuʻusila, ko homou taimi eni. Mālō ʻaupito. Mahalo pē ʻikai ke ʻi ai ha taha mei Fisi. Mālō ʻaupito Melika Motu, fakafofongaʻi mo fonua. Fakamolemole, kau hanga ʻo ʻuluaki ui atu ʻa Tongatapu kātoa. Tongatapu, ko homou taimi eni, kātaki atu ki ʻolunga. Mālō ʻaupito, mālō. Telia pē naʻe tō ʻa e ongo motu mamaʻo, Niuatoputapu mo Niuafoʻou, ʻoku ou lave pē pe naʻe ʻi ai pē tokotaha ʻi mei ai. Ko ia, ko e mei mui mai ko ē. Tau pehē mai ai pē ki he Lolo. ʻI ai ha taha ʻi mei Lolo? Mālō, mālō. Kuo ʻohovale pē kuo lolo ʻa Paula Kavea ia te naianga fēfē. Te tau pehē mai pē ki Haʻapai Veo. Ko ia, ko ia, Haʻapai tuʻu ʻo lolo e tau tokolahi. Mālie. Ki he funga fonua ki ʻEua. Mālō, mālō ʻaupito. Kātaki pē ʻikai ke u toe ui fakakolo atu ʻa Tongatapu ni ka kuo lava ʻa e confirmation ʻo ʻetau chapters. Mamouna ngaahi fakafofonga, mālō ʻaupito. Kole pē ke u tala fakatapu, kakato kuo fasi ngaahi muʻaki lea. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa fokoutua ko hoʻomou sekelitali ʻi he taʻu 2016, 2017. Ne mau kamata ʻi he ʻōfisi ʻo e Tonga High School Ex-Students Association ʻi he ʻaho 16 ʻo Siulai ʻo e 2016. Pea ʻi he momeniti ko eni ʻoku ou nau ke fakahoko ʻa e taliui fakataʻu ʻo e ngaahi kalasi. Te tau kamata pē pea mei he taʻu 1947, ke ui taha taha homou ngaahi hingoa, ʻo aʻu ki he taʻu 1951. Ka hili ia, te tau hoko atu, te tau ngāueʻaki pē ʻa e fakakalasi fakataʻu nima, ʻo aʻu mai ki he 2010. ʻI he taʻu 1947, ko e kau paionia ʻo e Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻo e ako matematika, ke ui taha taha atu pē homou ngaahi hingoa. Cecilia Primrose Edwards, Rima Letcher, Susana Tuʻihalangingie Pauʻuvale, Joy Phoebe Rickerman, Ruby Skeen, Norma Skeen, Neville Dorothy Small, Heather Ross Stafford, Marco Lawrence Stora, ʻAla Kihihifo Luani Taumoepeau, Tuna Kaimanu Aleamotuʻa Tonga. Pea mo Lolohea Vavaʻu Tupouniua Tulikifanga. ʻI he fānau tangata, Richard Peter Denny, ʻInoke Fotu Faletau, John Faletau, Siaosi Filiai Pulotu Faletau. Elwin Arthur ʻAisake Langifolau Moetuʻi. ʻIlaisa Futa Helu. Leonaitasi Lolohea. Cecilia Melville. Ian Metuisela Panuve. Keleti Poulivaati. Samisoni Fonomanu Tuiafitu. Kae pehē kia ʻEtueni Tupou. Tau hoko atu ki he kalasi ʻo e taʻu 1948, Sulia Vake ʻAho. ʻAkosita Fineanganofo Heimuli, Mele Sitina Kauleti Lātū, pea mo Helen Ruth Taliai Woodgate. ʻI he fānau tangata, William Clive Edwards, Siosiua Holitei Fonua, Timote Katoa, ʻEka Tuʻinukuafe, Carl Tuʻinukuafe, pea mo Simione Tukia. Ke fakahā atu ai pē ʻa e ngaahi source naʻe ʻomi mei ai ʻa e ngaahi hingoa ko eni, fakamolemoleʻi ange ʻa e sekelitali, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fakatonutonu, ke ʻoatu ʻa e ngaahi lisi ko eni ke mou fakatonutonu mai. ʻI he taʻu 1947, naʻe ʻomi ia pea meia Tuna Tonga Fielakepa. ʻI he taʻu 1948, naʻe maʻu e fakamatala ko eni pea meia ʻAkosita Heimuli Fineanganofo. ʻI he taʻu 1949, kātaki ka mou meʻa hake. Ko ʻOfa Kilatai Koloniani. Pea fānau fefine ko eni, ko e kau muli kotoa. ʻI he fānau tangata, Solomone Toutoupauʻu ʻAlipate, Sila Kivai Faʻasisila, Kepueli Vakasiuola Heimuli, Tēvita Taasi Kale, Kakolosi Kioa, ʻIsileli Kitekeiʻaho, Sione ʻOfa Lolohea, Siope Talakai, Richard Tupou, pea mo Sione ʻOfa. ʻI he fakamatala ko eni pea meia ʻOfa Puniani Koloi. ʻI he kalasi ʻo e taʻu 1950, kātaki ka mou meʻa hake ki ʻolunga, ʻAiona Fakalata, Sālote Pāunga, ʻAtelaite Tuʻitupou, ʻAhinoname Tupou, Pauline Tupou. ʻI he fānau tangata, Sioeli Fotu, Siosiua Toki Helu, Sēmisi Langi Kavaliku, Siona Tapi Panuve, Malakai Tohi Tapealava, Sunia Tukuafu. Naʻe ʻomi e fakamatala ko eni pea meia Tapi Panuve. ʻI he taʻu 1951, kātaki ka mou meʻa hake ki ʻolunga, kapau ʻoku mou ʻi heni. Lupe Leonai Fīnau, ʻAmelia Haʻunga, ʻOtoʻota Fāhina Kioa, Mele Paeahelotu Mākalo, Lorraine Morton, Silivia Taʻelata, Setaita Taufa, Matelita Taumoepeau, Siu Taula Tonga, pea mo Sālote Vikilani. ʻI he fānau tangata, Tuʻitavake Fusimālohi, Tēvita Lātū Tupoumiua, Roger William Woodgate, pea mo e toenga e fānau tangata ko eni ko e kau muli hono kotoa. Te tau hoko atu leva ki he fakataunima ʻo ʻetau taliui, Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou loto lelei ha tokotaha ʻi he ngaahi taʻu ko ia, ke mou fakafofongaʻi mai kimoutolu. ʻI he taʻu 1951, kātaki ka mou meʻa ki ʻolunga, ʻa ia ko Siu ia. Taʻu 1952. 53. Taʻu 1953. 1954. Taʻu 1955. Mālō. Tau hoko atu ki he taʻu 1956 ki he taʻu 1960. 57. 1958. Taʻu 1959. 1960. Mālō. Kalasi ʻo e taʻu 1961. 1962. Taʻu 1963. 1964. 1965. Mālō. 1966. 1967. Mālō. 1968. 1969. Kalasi ʻo e 1970. Mālō. Tau hoko atu ki he taʻu 1971 ki he 75. Kalasi ʻo e 1971. Vai pē. Taʻu 1972. 1973. Mālō. 1974. Taʻu 1975. Tau hoko atu mei he kalasi ʻo e taʻu 1976 ki he 80. Taʻu 1976. 1977. 1978. 1979. Taʻu 1980, 81. 1982 ki he 85. 1983. Kei leʻo siʻi. 1984. Taʻu 1985. Tau hoko atu mei he 86 ki he 90, taʻu 1986. ʻIo. 1987. ʻIa, fakafofonga hena 1987. 1988. Taʻu 1989. 1992. 1993. 1994. Taʻu 1995. Pea mei he 96 ki he 2000, kalasi ʻo e taʻu 1996. 1997. 1998. Kau kei mohe 1998, ē? 1999. Kalasi ʻo e 2000. 2001 ki he 2005. Kalasi ʻo e 2001. 2005. 2002, kātaki. 2003. 2004. 2005. Kia koe. Tau hoko atu pea mei he 2006 ki he kalasi fakaʻosi ko e 2010. 2006. 2007. 2008. 2009. Pea mo e 2010. Mālō, pea ko e lava ia ʻo e, ʻa ia ʻoku ke meʻa mai pē ki he tokolahi ʻo e fānau ako ʻoku nau kei maʻu ʻa e moʻui ʻi he akoʻanga māʻolunga ʻo Tonga ʻi he 2017. Mālō. Fakamālō ki he Sekelitali he lava e tali ui. Pea ʻoku ou vakai atu ko e fanga kiʻi toʻu ko ē kimui ʻoku nau tokolahi pē heni ka tokolahi pē ke nau aʻu mai. Mahalo te nau aʻu ki hotau toʻu, ka nau toki mahuʻingaʻia he haʻu ʻo tali honau ui. Fakatatau ki heʻetau ʻasenita, ko e taimi eni ke fili ai ʻetau kau ʻōfisa foʻou ki he 2017, 2018. Pea ʻoku ou kole pē ki he Sekelitali ke ne kātaki mai ki he tafaʻaki ko ē ʻo lekooti e ngaahi, ʻa e ngaahi hingoa te mou hanga ʻo ʻomai ke hoko atu ʻa ʻetau ngāue ki he taʻu kahaʻu. Pea mo e 2018. ʻOku ou kole pē ke mou ʻomi muʻa ha ngaahi hingoa ki heʻetau palesiteni, pea mou fokotuʻu mai pē ha fika, ko e toko fiha te tau fili mei ai, ka tau toki hoko atu. ʻAtā pē ke fili mai ha, ʻio. Mālō, ko e fokotuʻu eni ʻe he Fakafofonga ʻo ʻAositelēlia, ke hiki hake pē kōmiti lolotonga, ʻalu hake pē e tokoni palesiteni ʻo palesiteni pea hoko mai. Ka kimuʻa ia, ke u tuku atu ke mou vouti mai, mou fili mai. Fuʻu Tonga High School ena, fakaʻofoʻofa hoʻomou meʻa mai. Ha fatongia, ko hotau fatongia pē eni. Pea ʻoku mau loto lelei ke fetongi ʻetau kōmiti ki ha kōmiti foʻou. Linda. Mālō Linda, ko Linda ʻoku tuʻu hake ʻo poupou mai ki ʻAositelēlia, ke hoko atu pē kōmiti ko eni. Ka ʻoku ʻataʻatā pē ia ke toe, ko e fokotuʻu ē, ka kuo poupou. Toe ʻataʻatā pē ke fai mai ha fokotuʻu. Mou kātaki. ʻOua ʻe ke tau hokohoko pehē pē, hangē ko ē ʻoku ke tau puʻu ai, ka ʻoku mou loto pē ke ui hingoa mai. Mālō. He koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toki ke tau ʻai atu pē, ʻai atu pē ko ia. Hoko atu pē moutolu. ʻOku ʻi ai ha ngaahi foʻi moli pala ia ʻi loto he taimi ni. Fetongi mai nautolu ka ʻai atu ha fanga foʻi vī ʻoku kei pekapeka mo fakaʻofoʻofa. Sīsū mei ʻAositelēlia. Kole pē hūfanga atu he ngaahi fakatapu, kae fai atu mo tuku. ʻOku ʻi ai e foʻi ʻāpele mei he kalasi 1976. Ke ne hoko atu e fatongia. Tuʻivaitau ʻEleni, pē fokotuʻu. Mālō, Tuʻivaitau ʻEleni, fokotuʻu ʻa e taʻu 1976. Fakaʻofoʻofa. ʻI ai ha poupou? Poupou. Ko e fokotuʻu ʻe ua. Ko e kōmiti motuʻa, pea mo e foʻi fokotuʻu ko ē ʻe taha. Toe ʻi ai ha fokotuʻu? Lopini? Ko e fokotuʻu ʻoku ʻomai ko Pita Moala. ʻI ai ha poupou ki ai? Mālō. Fokotuʻu ē meia Tuifua, ʻEiki Lupepauʻu Taione. Poupou mo ia. Kātaki ʻe taha fokotuʻu mai tāpuni kapau mou loto ia tau. Mālō Fotu. Ko e kuo maʻu ʻetau tuʻu mai ke tāpuni ai e fokotuʻu. Pea ʻoku ou kole ki he sekelitali ke ne toki lau ia e ngaahi hingoa ko eni kuo ʻosi ʻomai fakamolemole. Mālō Sea, ko e anga maheni foki ʻetau fakataha, ʻoku ʻikai ngofua ki he Sea ke fokotuʻu. Kae kehe, ko e fokotuʻu ʻuluaki, pea mo e fokotuʻu ua, ko e loto, ko e kōmiti pē ko eni ʻoku lolotonga fakahoko fatongia, ke nau toe hoko atu pē. ʻA ia ko e foʻi fokotuʻu ʻe ua ko ia, ʻoku taumuʻa pē ia ki he ʻuhinga ʻe taha. ʻI ai ha poupou ki ai? Mālō. ʻI he fokotuʻu fika tolu, fokotuʻu mai e hingoa ko eni mei he taʻu 1976, Tuʻivaitau ʻEleni, ki he hingoa Palesiteni. ʻI ai ha poupou, fakahā ki pē hoʻo tuʻu ki ʻolunga, kātaki ʻikai ke u lava ʻo maʻu kotoa e ngaahi nima ki ʻolunga, ʻoku ʻi ai ha loto ki he fokotuʻu ko eni ʻo Tuʻivaitau ʻEleni, kātaki meʻa hake ki ʻolunga. Mālō, kalasi ʻo e taʻu 1976. Ko ia, fā ē. ʻIo. Kātaki ʻoku ʻi ai ha poupou ki he fokotuʻu fika ʻuluaki pea mo e fika ua. ʻI ai ha poupou ki he fokotuʻu ko ia ʻo Tuʻivaitau ʻEleni 1976. Pita Moala. Kalasi ʻo e taʻu 1974. ʻI ai ha poupou ki he poaki ko eni? Ke fakaongo mai, ʻi ai ha poupou. Ko ʻEiki Lupepauʻu Tuita Taione. Poupou. Poupou. Fokotuʻu mai ke tau pāloti, ʻi ai ha poupou. Mālō. ʻA ia ko Tuʻivaitau ʻEleni, pea mo e kōmiti motuʻa ke nau ʻalu hake pē. Kuo tali he fakatahaʻanga ʻa e poaki ʻa Pita Moala, pea ko e fokotuʻu fakaʻosi ko ʻEiki Sālote Lupepauʻu Tuita Taione. Mālō. Kole atu ko eni kuo tali ke tau pāloti. Pea te tau pāloti leva. Pea fakahā pē ʻo heʻikai te ke hiki nima, te ke tuʻu ki ʻolunga. Pea te tau kamata mei he fokotuʻu fakamuimui. ʻEiki Lupepauʻu Taione. ʻIlonga ko ē ʻoku ke loto ki ai, fakahā hoʻo tuʻu ki ʻolunga. Kole atu ki he kau sekelitali mou kātaki ʻo lau ke maau. 75 lalo na ke. Mālō. Fokotuʻu kuo hoko. Tuʻivaitā Ueleni, ʻilonga ko ē ʻoku ke loto ki ai, fakahā hoʻo tuʻu ki ʻolunga. Lau ko heni ha lau ē. Mou kātaki ʻo kiʻi fakalongolongo hifo. Mālō. Fakataha ko e fokotuʻu ʻuluaki. Ke hoko atu pē kōmiti lolotonga. ʻIlonga ko ē ʻoku ke loto ki ai, fakahā hoʻo loto ki ai hoʻo meʻa hake ki ʻolunga. Mālō. Ngali Tonga Hai, ko e ke hokohoko pē tau. ʻAlu pē ha kōmiti pea nau hoko atu nautolu. Ko ʻetau sea foʻou ki he kōmiti ʻa e Tonga High School Ex-Students Association, ko Honourable Lupepauʻu. Hoko atu, ē? Fakamolemole, ko e lakanga ʻoku ou hoko atu ki ai, ko e tokoni palesiteni, Vice President number one and Vice President number two, te tau ʻai leva number one. Fokotuʻu mai ha ngaahi hingoa fakamolemole. Toko tolu pē. Fokotuʻu mai ko e fika ua, ko Vaitā Ueleni. Poupou ia, ē? Ia. Ko Sione Moala, ko e hingoa ia hono ua. Ko e poupou kia Sione? Poupou. Toe pē hingoa toko taha. Ko e hingoa ʻe taha. Ko e fokotuʻu ē, ko e finemotuʻa ko eni ʻoku fakahohaʻa atu he taimi ni. Naʻe ʻai pē ke toko tolu, tau toe kiʻi ʻai pē ke toko fā. Maliu Takai, ko e fokotuʻu fakaʻosi ē. Toe ʻi ai ha poupou? Poupou. Sai, ko ʻetau hingoa eni ʻe fā. ʻUluaki, ko Vaitā Ueleni. Ko e ua, Sione Moala. Ko e tolu, ʻAna Kavaifiafi. Ko e fā leva, ko Maliu Takai. Yes. Pea ko ʻetau fokotuʻu mo manatuʻi pē, ko e gender balance. Kuo pau pē ke haʻu ha fefine ʻe taha mo ha tangata ʻe taha. ʻIo. ʻA ia, ko ia pē ʻuluaki, ko ia ia ʻe hoko atu, pea ko ia ko e tolu, pea ʻe ua ia. ʻA ia ko ia ʻoku ua, pea ko e palesiteni hono ua. Sai, Maitā Ueleni. Kātaki ʻo lava hake ki ʻolunga. Mālō, mālō. Kātaki kuo lava. Ko e finemotuʻa pē taha ʻoku kau hē. Fakatatau ki heʻetau constitution, pau pē ke gender balance, tokotaha ko e siana, tokotaha ko e fefine. Pea te u tali pē fatongia he ʻaho ni. Koeʻuhi ko e kiʻi toe fie fakalōloa. First Vice President, Maitā Ueleni. Second Vice President, ʻAna Kavaifiafi. Tau hoko atu leva ki he lakanga hono hoko, ko e fili ʻetau sekelitali. Kātaki, ka mou. Ko ia. Mālō, mālō. Ka ʻosi ʻa ʻetau kiʻi fili, ka tau toki tuku ange leva e toko atu fakataha ke hoko atu ia he sea foʻou. ʻE hā, sai pē mou loto pē ki ai? Okay. Fai pē kiʻi fatongia ko eni ke ʻosi e fili, meʻa mai leva ʻetau palesiteni foʻou, ʻo hoko atu ʻetau fakataha. Sekelitali, fakamolemole, fokotuʻu mai ha taha. Fokotuʻu mei mui mei hē. ʻIo, kātaki. Fiemaʻu pē he kiʻi fokotuʻu mai ko ē ʻanenai ʻo Sione Moala, ke pāloti ʻa Sione Moala. Ko koe ʻoku ke loto ke second vice president ʻa Sione Moala pea kātaki ʻo lava hake ki ʻolunga. Fakamolemole atu ki he kalasi ko ia naʻa haʻanautolu ʻa e fokotuʻu. Ko ia, Amelia. Mālō ʻaupito. Kātaki pē, ko e senior citizen ia. ʻIkai ke u fuʻu sai fanongo. Ka ko e fakahoko mai naʻe ʻi ai pē mo e fefine taha ko Lesieli Niu. Fakamolemole ka kiʻi soma e first one, ka tau toe foki pē, mou loto pē ki ai, kātaki pē fakalōloa, but I think ʻoku constitutional pē ke tau foki pē, ke kakato ʻetau fili. Naʻe fili mai ʻa Sione Moala. Kātaki pē ko koe ʻoku ke loto kia Sione Moala as first vice president, pea ke lava hake ki ʻolunga. Mālō lava ke mo. Sai, mālō. ʻA tika, tika. Fakatatau ko ia ki he lau e namba ko ē ʻanenai, ʻoku kei fika ʻuluaki pē ʻa Vaitā. Fakamolemole, kau toe fakahoko atu pē muʻa ʻa e fefine ko ē naʻe ui mai, naʻe fokotuʻu mai ʻanenai ko Lesieli Niu. Fakamolemole ko koe ke loto ke hoko ai ke second vice president ʻa Lesieli Niu, pea ke kātaki atu ki ʻolunga. Mālō ʻaupito. Ko e ʻosi ange ko eni, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e ongo hingoa ko ē kuo ʻosi, naʻe kei māʻolunga ange pē fika. Mālō. Fakamolemole ka kuo tuʻu mai muʻa ha hingoa ki he sekelitali, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku māʻuloloa e meʻa ʻa houʻeiki kau. Mālō. Ko e fokotuʻu eni, ko Joyce Coka Mafi, ke ne hoko ia ko e sekelitali ʻosi poupou. Kiʻi fokotuʻu eni mei heni. Ko e fokotuʻu mai ʻa Monalisa Palu ke sekelitali. ʻI ai ha poupou? Mālō. Toe pē tau hingoa ʻe ua, fea pē tau tokolahi. Fokotuʻu mai ʻa Kathleen Vahaakolo, ke hoko atu pē, ʻi ai ha poupou? Mālō. Ko Mele ʻAmanaki ko e fakaʻosi ia, ʻoku ʻi ai ha poupou? Te tau pāloti leva ʻa e ngaahi fokotuʻu ko eni. Ko Siosi Coka Mafi ē, ʻoku kole mai ke tohi hono hingoa, ka ʻoku poupou pē ia kia Kefi. ʻA ia ʻoku toʻo ʻa Siosi, ko Kefi pē, Monalisa Palu, Mele ʻAmanaki, ko e tolu eni, fefine eni ʻe tolu. Sai, kātaki, ʻosi poupoua kotoa nautolu, mou hiki nima eni he foʻi hingoa ko eni ʻe tolu. Monalisa Palu. Mālō. 27. Ko e sekelitali lolotonga pē, Catherine Vahaakolo, ko koe ke loto ke pē ke kātaki hake. Mālō, mālō. Ko e hingoa fakaʻosi ko Mele ʻAmanaki. Kātaki hake ki ʻolunga. Mālō Fotu. Mālō, kuo lava. Mālō tau sekelitali. Fotu mai kātaki ha hingoa ʻe tolu ke tau tokoni sekelitali. Salome? Ko hai, ko Siosi? Ko ʻene fotu mai pē ke hoko atu ʻa e number 2. Saia. Monalisa. Monalisa Palu ʻa e tau tokoni sekelitali ia. Mālō. Tau hoko atu ki he tauhi paʻanga. Hingoa ʻe tolu ki he tauhi paʻanga, ko e tauhi paʻanga lolotonga, ko e kiʻi talavou ko Sam Vao, tokoni ki ai e kiʻi talavou ʻe taha ko Tevita Vaikona. Fakamolemole ka fotu mai hingoa ʻe tolu ki he tau tauhi paʻanga. ʻAi pē ke taha pē mo fokotuʻu, ko fokotuʻu ua eni. Fokotuʻu mai ʻo Tuna Likiliki, ko e poupou ki ai. na hoko. Ko e lea ʻa Tuna Likiliki, kupu ʻaki mai, he lolotonga palopalema fakapaʻanga ʻe telia naʻa mole paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku. Laumālie lelei ia. Tala mai pē moʻoni. Tevita Vaikona, ʻoku fokotuʻu koe ki he tau paʻanga, ʻoku poupou ki ai. Fokotuʻu fakaʻosi e Tohi Paʻanga Motuʻa, Sam Vao. Lolotonga pule ʻo ʻai fai tau fakamatala. ʻOku poupou ki ai? Sai, ko e hingoa ʻe tolu. Ko ia ko e ongo tauhi paʻanga, ko Samuela Vao mo Tevita Vaikona. Toe ʻai ha hingoa ʻe taha naʻe fafisi mai tokotaha. One more name. ʻAi ha kiʻi fefine. Melaia Tuipulotu. Fakapoupou ki ai? Sai. Mālō. Tau pāloti leva. Tauhi paʻanga lolotonga, Sam Vao. Ko e loto ki ai pea ke kātaki atu ki ʻolunga. Ko e hingoa hono ua, Tevita Vaikona. Mālō, hingoa hono tolu, ko Melaia Tuipulotu. Mālō ʻaupito, ko e tau tauhi paʻanga foʻou, ko Melaia Tuipulotu, tokoni pē kia Tevita Vaikona. Kātaki, ko ʻene toe fakatonutonu mai e lau ʻa e ongo lau ʻoku fika ua Sam. Mou loto pē ki ai? Mālō, kātaki he toe liliu ko ia. Ko e kau mēmipa eni ko ē ki he kōmiti. Fakamolemole pē ko e kōmiti motuʻa ʻoku toko tolu pē mahalo toko ua ia. Ka fili mai pē muʻa. Kātaki he kōmiti motuʻa, ʻa koe ko ē naʻa ke mēmipa, lava hake ki ʻolunga. Ko e foʻi toko tolu ē, kōmiti motuʻa, ʻoku fokotuʻu mai ke nau hoko atu. Te u fokotuʻu makehe. Sai, mālō, ko e foʻi toko tolu ē, ka toe foʻi toko ua, toe foʻi toko ua. Ko e foʻi toko tolu ē, ko Sisinau, Havati, mo Siosi, ʻoku nau kau mai nautolu ki heʻetau kōmiti ka toe foʻi toko ua. Kātaki ʻo fili mai. Fakamolemole muʻa ka kiʻi holoholo pē tau longa. Maliu Takai. ʻI ai ha poupou ki ai? Tau fokotuʻu mai ha taha hingoa ʻe taha, he koeʻuhi ko e kiʻi ngofua he potu toko ua. Fokotuʻu mai Talaiva Tonga. Poupou? Ko e fokotuʻu ʻe taha. Ko Sosaia Pahulu, mei he Brisbane chapter. ʻOku ʻi ai ha poupou ki ai? Maʻu ia he sino. Fokotuʻu ē mei ʻAmelika. Melenaite Tupou. ʻOku ʻi ai ha poupou ki ai? Ko ʻene lava ia ʻetau hingoa, sai, ka te tau hiki nima leva. ʻOsi mahino e foʻi toko tolu. Talahiva Tonga. Ko e lotu Talahiva, kātaki. Mou kātaki hake muʻa ki ʻolunga fakamolemole. Mālō. Ko e hingoa hono hoko ko Sosaia Pahulu. Tapu pē ko ena ki he paʻanga ʻa e Kolisi Tutuku. Sai, ko e hingoa fakaʻosi ko Melenaite. Melenaite ko ia naʻe Melenaite, lava kātaki Melenaite. Fakaʻosi ko Mali Takai. Mali Takai. Okay. Sai, ko e ongo ua mēmipa kehe ko eni ʻoku fili mai, ko Sosaia Pahulu mo Melenaite Tupou. Mālō ʻaupito Kolisi Tutuku, ko e lava ia ʻetau fili lakanga ki he 2017/18. Ka kimuʻa pē ke u hand over ʻa e fatongia ki he Taʻahine Palesiteni foʻou, tuku muʻa ke lafo lalo atu ha kiʻi fakamālō. Ko e fakataha ia ko eni, fakamālō atu meʻa ʻi heʻetau kōsi ʻi he kōviti ko eni, toki ʻomi atu ki he Palesiteni. ʻI ha fehuʻi, mei he ngāue ʻi heʻetau kōsi, kae lava tali ʻe he Palesiteni ko eni. Ko e fai ʻe he Palesiteni ko eni ʻa e ngāue ʻi he taʻu ʻe ua ko eni kuo hoko mai, ʻe ha lipooti ia kia Tevita. Mālō Tevita. Mālō Tevita e fakamanatu mai, pea moʻoni ʻaupito Tevita, ʻe tuku pē muʻa ke tali ʻe he kōmiti pē ko eni te nau kei heni pē, kae hiki mai kōmiti foʻou ia fakalele ʻetau AGM. He ʻosi pē ko eni ʻeku kiʻi fakamālō tuʻa ʻe fai atu. ʻOku ou fakamālō atu ʻaupito ki hoʻomou tuku mai hoʻomou falala kia mautolu he kiʻi taimi nounou ko ē naʻa mau hopo mai ai ki he lakanga, pea mau tui pē ʻoku ʻaho ni fakafiefia ʻaupito ʻa e lava heʻetau ʻapiako ʻo fili, fili pē, fili pē he taʻu kotoa pē, kae tuku pē fakatala mai, hoko atu ē, hoko atu ē, he fonu ʻa Tonga ni, kau Tonga High School, mo e ngaahi fakakaukau lelei. Pea ko e fakafofongaʻi atu ʻemau kiʻi council ko ē he 2017, 2016/17, māhina 11 naʻa mau in office ai, mālō ʻaupito hoʻomou tokoni mo e poupou. Pea ʻoku toe fiemaʻu lahi ange ia he 2017, 2018, ʻa homou nima ke fola mai kae lava haʻatau ngāue. Ko ʻetau fanga kiʻi ngāue ko ē ʻoku lava, fakafetaʻi, ka mālō, fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa ʻi he lava e ngaahi meʻa ko eni. Leveleva e malanga. Ke maʻu mai ke lau atu ʻetau kōmiti foʻou, ko Sea, ko Taʻahine ko Lupe Pauʻu, ko Tokoni Sea, ko Vaitā Welen, ko e Tokoni hono ua, ʻAna Kavaefiafi, ko e Sekelitali, Catherine Vahaʻakolo, Tokoni Sekelitali, ko Monalisa Palu, ko e Treasurer, ko Melaia Tuʻipulotu, ko e Tokoni Tauhi Paʻanga, ko Sam Vao, ko e kau mēmipa leva, ko Sinilau Tomoua, ko Hama Tupouniua, Joyce Kokamafi, Melenaite Tupou, pea mo Sosaia Pahulu. Mālō ʻaupito. ʻa e Konifalani ʻo e Ngaahi Fakatapu kuo ʻosi hono ʻākaki. Kae fai pē ha fakamālō mo e hounga moʻoni ʻi he tuku mai hoʻomou falala kiate au, ke valevalea, kae fiefia, kae fiefia. Ko e kole ko e talamonū lahi atu pē ki he Kolisi Tutuku hono kotoa, ʻi he toenga ko eni ʻo e kātoanga, mo toe kole atu pē, ke hoko atu pē muʻa ʻe he Vice President foʻou, teʻeki ke siʻi brief lelei. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Tuku pē muʻa ke tau toe hoko atu pē, ko ʻetau adoption eni ʻetau miniti ko ia ʻi he 2016. ʻOku ou tui pē naʻe ʻi ai pē kiʻi taimi feʻunga ʻi hono tufa atu ko ena, ke mou meʻa hifo ki ai. Pea, kapau ʻe ʻi ai ha ngaahi fakatonutonu, moutolu naʻe meʻa heni he fakataha kuo ʻosi, ʻatā ke fai mai muʻa fakatonutonu, kae toki tali ʻetau miniti. Naʻe kiʻi tufa atu pē ʻa Siaosi siʻisiʻi pē. Pea ʻoku fakahā pē heʻene siʻisiʻi ʻa ʻetau kato siʻisiʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lahi ai e kopi ʻoku ʻoatu. Fakamolemole. Siaosi, mālō. Fakamolemole ka mou vakai pē muʻa ki heʻetau, ko ia ko ʻetau kiʻi miniti ena ko ē ʻi he fakataha, fakataʻu kuo ʻosi taʻu ko ē. 1516. Kātaki ka kuo lava hano vakai hifo ki heʻetau miniti pea kuo tuku mai muʻa ke tali. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe kiʻi fakatonutonu ki ai. Fokotuʻu mai ke tali. ʻOku ʻi ai ha poupou? Ko koe ʻoku ke loto ki ai, fakamolemole kiʻi lava hake pē ho nima ki ʻolunga. Tau sio pē ki ai, mālō. Ko e ngaahi meʻa naʻa mou meʻa hifo ki ai heʻetau miniti, ʻoku mou loto ke tau hanga ʻo aleaʻi he fakatahaʻanga ko eni pea mou kātaki ʻo fai ha laulea mai ki ai. Mālō, ko e miniti ko eni naʻe ʻomi ia pea mei he kōmiti ko ē ʻo e 2015/16. Pea ko e available fakamuimui taha naʻe ʻoatu ʻi he website, pea kuo ʻosi fakapekia ʻa e website ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻunga fakapaʻanga, ka ko e kiʻi AGM naʻe hoko ko ena, ko e special AGM, naʻe fakahoko ia ʻi Siulai. Pea naʻe fanongonongo letiō, pea ko e niʻihi pē ena naʻe ʻi ai ʻi he fakataha. Pea ʻoku toe ʻi ai haʻo fiemaʻu ha tatau ʻi he miniti ko ia, ʻoku ʻatā pē ke mau toki ʻoatu ʻa e miniti ko ia naʻe ʻomi pea mei he 2015/16. Ko e meʻa lalahi pē, toʻotoʻo lalahi pē naʻe fakahā mei he sekelitali ʻo e ʻaho ko ia, ʻi he miniti ko ia, ko e ʻomai ko ia ʻo e polokalama ʻo e 70, hangē ko ia ʻoku mau fakahoko, naʻe hanga pē ʻe he kōmiti lolotonga ʻo fakahoko accordingly pē ki ai, he naʻa nau ʻosi fakapaasi ʻe nautolu ʻa e polokalama ko ia ʻo e celebration ko eni ʻoku tau fakahoko. Pea mei ai, ʻoku toe ʻi ai e konga ʻi ai, ko e fakaʻamu ko ia ki he laboratory ko ia ʻo e akoʻanga, hili ha taʻu ʻe fā, ʻikai ke toe ngāue ʻa e lēpi ʻo e akoʻanga, Pea ko e poloseki ia naʻe paasi pea naʻe ʻomi ki he kōmiti lolotonga ʻo e 1617, pea naʻa mau fakahoko lelei ʻa e fatongia ko ia, pea naʻe tali ʻi he Kapineti ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu ni, ʻa e tokoni ko eni, naʻe ʻikai ke toe lava e kōmiti lolotonga ʻo fai ha feinga paʻanga ʻi ha taimi nounou pehē ʻi he māhina ʻe 11 ko eni, ke maʻu ha paʻanga feʻunga ki he lēpi ko eni, pea ʻi homau fatongia, ʻi heʻemau ʻiloʻi ko e association ni, we are no different from NGO registered, pea naʻe lava leva ʻemau fakahū atu, declare ko e emergency pe ko e fiemaʻu fakavavevave eni, ʻo kole hangatonu ki he Kapineti ʻo e ʻaho ni, ʻo nau tali ai, pea fakaʻamu ke fakaava e lēpi ko eni ʻi he ʻaho Mōnite. Ko hono hoko, mahalo ko e meʻa lahi pē ʻoku fiemaʻu ai e talanoa, pea mo e Memorial Wall. Hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa atu ʻi he tafaʻaki. Ne fai ʻa e tokanga ki he tafaʻaki ko eni, pea naʻe loto lelei ai ʻa e Kosilio ʻo e ʻaho ko ia, ke kiʻi fakatatali. Ko hono ʻuhinga, ʻi heʻemau hoko mai ʻa e fatongia ko eni, ʻikai ke feʻunga ʻa e ngaahi fakamatala ʻoku mau maʻu ʻi he ʻōfisi, fekauʻaki pea mo e poloseki ko eni, pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi heni ai ʻa Siaosi Mafi, te ne lava ʻo tali atu ha ngaahi fehuʻi fekauʻaki pea mo e poloseki ko ia. Mahalo ko e fakaʻosi pē ʻo e miniti ko eni, meʻa mahuʻinga ia ai, naʻe fakaʻamu ke kumi ha tokotaha ke ne hoko ko e office manager ʻi hotau ʻōfisi, ʻa eni ʻoku ʻi he malumalu pē ʻo e akoʻanga lolotonga. Pea naʻe fai ʻa e advertise ʻa e post ko eni, ko e fiemaʻu pē ha tokotaha ako tutuku ke ne fetongi ʻa Tupou Kefu, pea naʻe maʻu ai ʻa e kiʻi tokotaha fakahoko fatongia ʻoku ʻi mui hē ko Pōhiva Pongi. Mahalo ko e ngaahi meʻa lalahi pē ia naʻe fai ʻa e tokanga ki ai, ʻa e miniti ʻo e 2015, 2016, ka mau fiefia ke mau tali atu kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi fehuʻi fekauʻaki pea mo e miniti ko eni, ʻoku ou ʻi heni pē ke tali atu ʻa e fehuʻi ko ia. Mālō. Mālō, haʻu mou meʻa mai pē ke fakamatala ʻa e sekelitali ke lave pea mo e kiʻi ngaahi project ko ia naʻe tuʻutuʻuni mai ʻe he kōmiti kuo hili ke mau fakahoko atu. Te tau Ko e fakahoko mai pē, ko e hā homou loto, ko e meʻatokoni ē kuo ʻosi maau ke tufa mai pē he taimi ni, fai e tau lotu. Fakamolemole pē kau tufa tatali ʻa e kiʻi tali siʻi ai ē. Kau kole atu ki he faifekau ko eni he kalasi ʻa e lotu ʻi Vanganoho, kātaki mai muʻa fai ha lotu. He ko e tufa pē, ʻoku ʻikai ke toe talitali ha taha ia. Tau lotu, mau fakamālō atu ʻOtua, he ʻikai ke ngata he faingamālie ke fakahoko fakaʻinasi ʻaki kimautolu. Pea mo e moʻui ʻo kanoni ʻaki e ivi, ʻo lava matuʻuhekina atu homau ngaahi fatongia kotoa. ʻE mātā hono koloa ʻoku kei malu e ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku kei fakatakua, ʻo mālie pea ʻo Vanganoho, maʻa e houʻeiki e fonua, ʻe Minisitā, pea mo e kau kolisi tutuku, kau ako lolotonga, ʻe he kōmiti, mālō atu ʻEiki koeʻuhi ko e ʻofa kuo teu he kolisi lolotonga, fakaʻilongaʻi ʻaki ʻaho ni, mo hono mahuʻinga, mo hono ngaahi fatongia. ʻIlo houʻeiki, pea toʻo mei homau ʻinasi, fakamolemole. Hoko mai ha ivi fakalangi ke lava ʻaki e ngaahi fatongia ko eni. ʻA e monū mo e tāpuaki fakakoloa ke ongosia. Pea tuku muʻa ke tafe mai e monū ki homau ʻinasi kotoa, pea mau hoko kotoa ai pē ko e kakai ʻoku fai ko ho finangalo ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kātaki ʻo tufa ai leva. Mālō, lolotonga e Tufa mai he fānau ako e meʻatokoni ki he hoʻatā ni ʻoku Ko e fakamolemole pē ka vakai hifo ki he lipooti ko ia ʻa e Palesiteni. Ko ena kuo ʻosi tufa atu pē. Fakataha pea mo ʻetau financial report. Pea ko e lipooti ko ia ʻa e Puleako ʻoku teʻeki ke lava mai. ʻOku tali mai pē Puleako ke ʻomai ʻene lipooti. ʻOsi tufa pē mo ia. Kātaki ʻo meʻa hifo pē ki ai, ko ena kuo ʻosi tufa mo e lipooti ʻa e ʻapiako. Mālō Fotu, ka poupou ki ai. Mālō, ko koe pē ʻoku ke loto ki ai, kātaki ʻo hiki hake pē ho nima, fakamolemole. Tau lele pē fakataha. Fakafetaʻi, mālō ia. Ko e ngaahi pisinisi kehe ko ia ʻoku ʻasi heʻetau ʻasenita, ko e ʻuluaki pē, ko e chapter's report. Mahino mai pē naʻe ʻosi tali e lipooti ʻe ua naʻe fakalea mai ki ai ʻa Fotu, ka ʻoku tolu e lipooti. Kātaki, ʻoku fokotuʻu mai ke tali mo e lipooti ko ia ʻa e faiako, Puleako Tonga High School, pea fakamolemole muʻa fokotuʻu mai. Tuʻu mai, ʻoku ʻi ai ha poupou. Fakamolemole hiki hake homou nima kapau ʻoku tali ai pē lipooti ko ia. Mālō. Lolotonga ko ia e maʻu e meʻatokoni, fakamolemole ka ke meʻa hifo pē ki ha report, ki he financial report, ko ia ha fehuʻi ai, pe ko ha fehuʻi pē he ngaahi report ko ē, tali lelei pē mo ia. Ka tau hoko atu ai pē mo e ki he other business, ʻa ia ko e ʻuluaki heʻetau ʻasenita ko e chapter's report. Kapau ʻoku ʻi ai ha taha mei he ngaahi chapters kehe ke fai haʻane kiʻi report, pea ʻoku ou tuku atu e faingamālie ko ia maʻamoutolu. Kātaki, kātaki fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ʻi he ngaahi chapters kehe ke fai haʻane kiʻi lipooti. Tēvita, fai haʻane kiʻi lipooti. ʻOku tali pē ke ke lipooti, oral report pē, verbal report pē. Ata? Maʻata pē hoko ai ko e meʻa. Mo mai, lava mai, lava mai pē ki muʻa. Mo mai pē ki. Ata? Te u kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu mei muʻa ni. Kātā muʻa moʻoku ke u fai atu ha kiʻi report nounou ʻaupito pē ki he chapter ko eni San Francisco. Hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, naʻe fakahoko foki e taʻu 69 ʻetau ʻapiako, ʻetau celebration naʻe fai ki San Francisco ki he taʻu kuo ʻosi, pea ne lava lelei ia. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava tokoni mai ke fakahoko e polokalama ko ia, ʻo fakatatau mo e fakaʻamu naʻa mau feinga ki ai ʻi San Francisco. ʻOku lele lelei pē chapter ʻi San Francisco, ka kuo ʻomai homau ʻofa. Neongo naʻa mau teuteu mai mautolu ki he māhina kehe, ka kuo fakahoko ko e polokalama he māhina ko eni, ʻoku mau fie Fiefia pē ke kau fakataha mo kimoutolu. ʻOatu e ʻofa lahi ʻa e chapter mei San Francisco kiate kimoutolu kotoa pē kau ako tutuku, kae tautautefito ki he kau paionia ʻo e kau ʻapiako. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Te u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai kae ʻai pē ha kiʻi lipooti mei he kōmiti ʻa ʻAositelēlia. ʻOku ou fiefia ko e hangē ko ena ko e fakataha ko ena naʻe fai ko eni ko ē ʻi he taʻu kuo ʻosi ʻi Pisiko. Pea naʻe mahino ai ko e taʻu kahaʻu ʻe hoko atu ai ki ʻAositelēlia ki Sinē. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito koeʻuhi kuo maau e polokalama ʻo e meʻa kotoa pē, ʻe kamata ia ʻi ʻAokosi. ʻI he uike ʻuluaki pē, moutolu, pea fakaafeʻi kimoutolu, ka mou lava ange ai ke tau kau fakataha ʻi he taʻu kahaʻu. Pea ʻoku mau fiefia ʻaupito ʻoku lelei pē ʻa e ngāue ʻa e kōmiti ʻi ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi kimoutolu mo e fakatauange ke mou lava ange he taʻu kahaʻu ke tau kau fakataha. Mālō, ʻofa. Ua pē, ʻe fakatapu kotoa pē, ʻe fai atu ʻi he kae fai atu ki he ʻuluaki mei he chapter ko ia ʻo Sacramento, naʻa mau host foki ʻi he 2014, pea naʻa mau kiʻi tokoni mai ai ki he ʻapiako, pea ʻi he 2015 naʻa mau kiʻi tokoni, naʻe kātakataʻi ko e toilet paper. Pea ʻoku pehē mai pē taʻu ni ʻoku ʻi ai e tokoni mei he chapter Sacramento kae toki fakahoko atu ia ʻi he Mōnite. Ka ʻoku vakai hifo ki heʻetau ngaahi polokalama, ʻoku toutou ʻa e fetuʻutaki he taʻu kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻikai ke ʻi ai ha internet, ʻe ngaahi polokalama ko ia, ʻi heʻetau ongoongo ko ē ʻa e website ko ia ʻa e Tonga High School. Ke vakai ange naʻa lava ʻo ʻoange pē ʻa e ngaahi ongoongo ko ē mei heni ki ai ha website ia ʻi he US. Ka fokotuʻu ʻe Sacramento ia ʻa e website ko ia, ke tau ʻoange ʻetau ongoongo kotoa pē ʻo fakahū ki ai. Naʻa fakakaukau, naʻa lava pē ke mau fai, ʻai mautolu e website, ʻa e ongoongo kotoa pē ke puleʻi ange mei heni, fakahū he website. Ka ʻoku ou ʻofa atu kia moutolu kotoa, mou feʻiloaki he ʻaho ni, pea ʻofa pē ke tau toe feʻiloaki pē he taʻu foʻou. ʻOku tau ʻofa foki ki ʻAositelēlia, koeʻuhi ko ʻetau pole ke tau host he taʻu foʻou, pea ʻoku ou tui pē tau kiʻi kakato kātoa pē ki ai. Ko e pē talamonū kātoa kia moutolu ki he kātoanga, tau kātoanga, pea ʻofa pē ke tau kelesi, ʻofa kia koe. ʻOfa pē ke ua ko taʻu te nau pē ki ai. ʻE ke ko e ui talamonū kia moutolu kātoa atu ʻofa. Mālō ʻaupito ʻa e ngaahi lipooti ko ia kuo ʻomai mei San Francisco, pehē ki Sacramento, pea mo ʻAositelēlia. Kātaki pē, ʻi he ngaahi fakalōloa ko eni, ko e moʻoni pē naʻe kole mai ʻa ʻAmelika ke tau toki kātoanga ko ē Sepitema. Ka koeʻuhi ko Tonga ni ia, ʻe kātoanga pē ia he ʻaho 4 ʻo Tonga pē maʻu pē. Ko e ngaahi fonua kehe pē tau lava ki ai, ko e ngaahi ke nau pē maʻu. Ka ko Tonga ni pau pē ke fakamanatu maʻu pē ʻaho ʻe ako ʻe ʻaho 4. Ka ka toki ʻi ai pē ha toe lava ka pē kehe, ka ʻe tatau pē ke fakamanatu pē ʻaho ia ʻe ako. Fakamolemole. Mālō ko e lava ia ʻetau chapter report. ʻOku toe ʻi ai ha? ʻO. ʻOku ou vakai atu ʻoku kiʻi hake nima ʻopo. Fakangalo ke ua Nuʻusila naʻa mai mo e sēniti ke ʻatu mo kōmiti. Ko e hūfanga he fakatapu kae kau atu e kiʻi lipooti mei Aotearoa. ʻOku laumālie lelei pē ʻa e paionia ʻi Palani, ko e tamaiki. Kātoa ka ko e tutuku. ʻE lava mau kiʻi malanga pē he Tokonaki kuo ʻosi, ka mau toki lava mai. ʻE fai e Faifekau Lute Poki Tuʻuhoko. Pea fai mo e finakanga ʻo tokia e fatongia foʻou ʻe Seta Fīnau. Pea tokoni pē ki ai e motuʻa ko eni. Pea mau lava mai mo mau kiʻi faiva ʻe tolu mo mau foʻi hiva ʻe 50. Ka mālō e ʻaho ni, ko e ʻai kātoa pē ʻa e efiafi, ʻa e toki Sāpate, ʻo aʻu ki he Mōnite. ʻA te mau talamonū ki kimoutolu kotoa pē ngaahi vāhenga, kotoa pē ki Tongatapu ni, talamonū atu ki he sea foʻou, ki he palesiteni foʻou ʻo e Kosilio, kotoa pē ki he kau mēmipa kuo pole, ke fai ʻetau ngāue. ʻOange ke tau maʻu kātoanga fiefia, pea mo tau hao kotoa pē, kae ʻikai ha pekia heʻetau kātoanga. ʻOfa lahi atu kimoutolu kotoa, leva malanga, tau. Ko e kiʻi pepa pē Pamason, ʻo Leseli. Ko e tā Leseli Tolatio, ke fakahoko atu e kiʻi ongo pepa pē Pamason. Ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono fai. Pea ko e kole ke u hūfanga atu ai. Naʻa tā ki he kiʻi finemotuʻa ni, ke fai pē muʻa ha kiʻi lavelave nounou. Ko e kelele mai mei he kiʻi kolo ko Papaioea, Palmerston North ʻi Nuʻusila. Pea ko ʻemau kiʻi kolisi tutuku ʻoku tokosiʻi. Ko e finemotuʻa ni ʻoku tataki mai mei ai. ʻA ia ko e kalasi 1903. Mele ʻAlasini, kalasi ʻo e 1965. Tokasi Hōlani, kalasi 1988. ʻAnalena Ongosia, kalasi 1989. Taina Ngata, 1991. Sela Fonua, 1994. Pea mo e kiʻi finemotuʻa ko Lātū Foue. Kae kehe kāinga kātaki ko e fakahohaʻa. Ko e kiʻi ex-student ʻa Papaioea ʻoku ne foaki ʻa e pale, ko e paʻanga ʻe 1000. Pea ko e taʻu ni, ʻoku ou ʻuluaki kole atu ki he puleako, pea mo hono tokoni, Taisia Maʻu, kātaki mo Maui ʻAna Lemoto, mou meʻa mai ki heni. Ko e taʻu ni kāinga kolisi tutuku. Kuo loto lahi e kiʻi Papaioea Tonga High School ex-student ke ne foaki muʻa ha pale ki he faiako lelei taha ʻo e ako ke fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 70 ʻo e ʻapiako. Pea ko hono fili ʻe pehē ni ia. ʻOku tau manatu kotoa pē ki he faiako lelei. Pea ko e taha ne ʻofa ʻiate kita neongo ʻa e ʻikai lelei ʻete ako naʻa ne fai tuku ʻi ngata hono fatongia. Kae kehe ko e fili ʻe fai ʻe he fānau ako. He ʻikai ke kau ai ha faiako. Pea ko hono tānaki ʻe fai ʻe he motuʻa ni. Pea ʻe tokoni mai ki ai ʻa e vaʻa ʻo e USP ʻi Tonga ni. Koeʻuhi pē ke tauʻatāina ʻa e tokotaha te ne maʻu. Ka ko e fakamanatu ʻo e taʻu 70 kuo aʻusia ʻe he Ako Māʻolunga ʻa Tonga. Ko ia ai, ko e pale, ko e paʻanga ʻe 1000 Nuʻusila. Ka kapau ʻe fakaʻamu, ka ʻoku siʻi liʻi. Ko e fakaʻilonga pē. Pea ʻe toki foaki pē ia ʻi he tānaki tuʻunga ʻo e taʻu ni. Ka ko e pale ni ʻoku ou kole ki he puleako mo hono tokoni ke na kātaki mai ʻo tuku malu ia. He kuo aʻu mai ia, ke tau fakahoko pē fatongia, mālō ʻaupito pā. Ko e kole pē ke u hūfanga he fakatapu naʻe kamata ʻaki e fakataha ʻEiki ni. Kae ʻatā pē ke u fakafofonga atu ha fakamālō. Ko e fakamālō ia ʻo e hoʻatā ni. ʻOku kimui e fakamālō ka fuʻu lahi e fiefia. ʻOku ʻikai ko e ngata pē he fiefia ʻi he sila silini ko eni ʻoku ʻomai, ka ʻoku ou fiefia lahi pē ke fakamālō atu, fakataha pē mo e kiʻi lipooti naʻe tufotufa atu ki he ngaahi tokoni kotoa pē ʻa e houʻeiki Kolisi Tutuku ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, kuo fai mai maʻa e ako lolotonga. Pea ko hono fakakakato e fakamālō, ʻe toki fai mai pē ia mei langi. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻi he hoʻatā ni, ʻi he fale ko eni kuo foaki mai ʻe Papaioea, ex-student ʻo Palmerston North. ʻO hangē pē ko e meʻa ne lave ki ai ʻa Lesieli, ʻoku nau foaki mai paʻanga ʻe 1000 Nuʻusila ʻi he taʻu kotoa pē, ke tānaki ʻaki e fale ʻo e takusi ʻo e ʻapiako. Pea toki faʻa ʻomai pē ia ʻo fakafuofua mai ki he tānaki tuʻunga. Ka ko e taʻu ni, ko eni kuo nau foaki mai ʻa e paʻanga ko ia ʻi he ʻaho ni. Ka toe tumu ʻaki e fiefia, ko e toe foaki mai ʻa e pale ko ia ke fakapaleʻi ʻaki ʻa e faiako lelei taha ʻo e taʻu ni, ke fakamanatu ʻaki ʻa e taʻu 70. Pea ʻoku ou fakamālō lahi atu ai. Ko hono ʻuhinga ʻe kau eni ʻi he meʻa ʻe fakaʻaiʻai lahi ki he ngāue ʻi he ʻapi ni, pea ʻoku ou tui lahi pē ʻe kau eni he meʻa ʻe toe fakalahi ai e ivi e kau ngāue ke nau toe maile ono atu ʻenau fononga, ko e ʻuhinga ko hono akoʻi e fānau. Ka ʻoku ou tui lahi pē, ko e taʻu ni, ʻe toki fakaʻohovaleʻi pē ʻa e faiako ko ia ʻi hano ui atu hono hingoa ʻi he tānaki tuʻunga. Hangē pē ko e lave, ʻe fai pē ʻa e vote he fānau ako. Ka ʻoku ou tui pē, ko e poupou lahi ki ai. ʻE fai pē homau lelei taha, ke fakakakato e fatongia ʻoku totonu ke mau fakakakato ʻi he ako māʻolunga Tonga. Fakaʻaha ha tōnounou, ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻe toki fakakakato pē ia mei langi. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu houʻeiki Kolisi Tutuku, pea ʻofa ke mou maʻu ha taʻu kātoanga ʻoku tāpuekina. Mālō ʻaupito. Mālō ki he Kepita Nuʻusila mo e fuʻu meʻaʻofa kāfakafa ko ia ʻoku tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Fakamālō foki ki he faiako, puleako. Ko e hoko atu ko ē ʻetau ʻasenita pea kātaki pē mālōlō hamou meʻa heni, ka ko e kiʻi hoko atu ko e, we have the other pertinent business ke tau discuss. Ko e ofo eni ʻoku te mapeki paki lea ke moutolu. ʻE hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono fai atu ʻi he ʻaho ʻeiki ko ē, ko e fakamanatu ʻa e ʻaho ʻo e kolisi ko eni, ʻoku ou ʻofa ai, ʻa e tau tupu hake ai. ʻOku ou fiefia ʻaupito he ʻaho ni, ko e ʻuhinga ʻoku lea pē ki he tau fanga faʻē, fanga tokoua, ko e tau fānau, ko e fāmili pē kitautolu. ʻA ia ha lea ʻoku ngalungalu ʻoku tūkehe. Ko e ʻuhinga pē ko e tau ʻofa, ka tau sio atu ha meʻa ʻoku totonu ke fakalelei mo feinga ke tau ki e tau moʻui ha tuʻunga ʻoku ʻikai fai ange. Kuo pau ke tau lea kapau tau ʻofa, ko tau ʻofa na. ʻA ia ko e tuʻunga lea, ʻa ia ko e meʻa pē ʻoku ʻikai ha meʻa naʻe fakatupakē, ko e meʻa pē naʻe fuoloa ʻeku kau ki ai ki he ʻapiako ko eni. He ko hono moʻoni foki ʻoku lahi e ngaahi lea mo e ngaahi lau, ʻo pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe maau e ʻapiako ko eni. Ko e tau excuse ia, ko e ʻuhinga pē ko e Tonga High. ʻIkai ke tau lava tautolu ʻo ʻakuʻi, pea ʻikai ke tau lava tautolu ʻo maau ha meʻa. ʻOku ʻikai ke ʻi ai lava ko e hū mai fanga fakakaukau ko eni, kiate kimoutolu ʻoku mahino ko e kau faiako, kau scientist, kau philosopher, ko e kau toketā. Ko e ʻatamai ʻoku movetevete, ʻe movetevete, ʻikai ke lava ia ʻo aʻusia ha faʻahinga tuʻunga ʻi ha moʻui. ʻA ia ko e faʻahinga philosophy ia ʻoku hū mai ki he ʻapiako ko eni, ʻoku ou fakaʻamu ke tau lea pē, ke tau lau pē, ko e meʻa ʻoku fakahoko he Tonga High. ʻoku ʻikai ke tau toe tō ki lalo, excuse ia, sai pē ko e Tonga Hai, ʻoku ʻikai ke maʻu ha meʻa. ʻOku ou manatu au ko mautolu, mau taimi, ko e kau puleako, ko e kau Nuʻusila. Kau faiako tokolahi ko e kau Nuʻusila. Ka naʻa nau ʻomai ʻa e tuʻunga fakakaukau mo e fakaʻamu ke hiki ki ai ʻa e tuʻunga e kolisi ko eni. ʻOku ou manatu foki ko e kolisi ko eni ko e fokotuʻu ʻi he tuʻi, ko e tuʻi naʻe vīsone, naʻe ne vīsone. Ko e ʻomai e lelei taha ʻa e fonua ki heni, pea tuku ange kinautolu ki he ʻātakai ke nau feʻauhi ai. ʻOku ʻikai ha fakakaukau ka ko e faʻahinga vīsone eni naʻe ʻafio ki ai ʻi muli. Heʻikai ke tau lava tautolu ia ʻo ʻomai e sina kovi taha mo e sai taha ke fetuʻu e taha. Ka tau pehē ʻe lava hiki e tuʻunga fakakaukau ʻa e sai taha. ʻE mohe. ʻA ia ko e taumuʻa ia ʻa e ʻapiako ko eni ki he lelei taha. Ko e sio hifo ke ko e principal ko e fakafoʻofaʻia ʻo te. Ki he lau ko ē ki he ngaahi taumuʻa ko ē ʻa e ʻapiako ko eni. Ka ko e kau ki ai e ngaahi faʻahinga fakakaukau ia ʻoku hūhū mai ki he ʻapiako, pea ʻoku holoki ʻa e tuʻunga ko e ʻinisi ko ē ʻapiako. ʻOku hangē ni ʻa e ʻapiako ko e motu ʻo tau ʻulu, ko e tau ʻulu ʻe tau ko e tapu mo kimoutolu. ʻOku hūhū ʻa e tau identity. Ko eni ʻoku tau pala, tau Motoloa mo ʻAtele. Fakatapu ange ʻo ʻapiako ē ko e tau fanga tamai mo e tau fanga faʻē. Ka naʻe teu e ʻapiako ko eni ko e ʻuhinga ko e stepping stone eni ke nau ʻai ki muli ʻo akoʻi kinautolu. Ko e loto fakatōkilalo mo e lotu ʻoku lahi fako hoto loto mo e fakakaukau ka ko e fakasino mai ki tuʻa. ʻIkai ke tau tau e fuʻu kolosi ki tuʻa pea pehē mai ko e tama lotu. Pau ke faʻo ia he loto mo e fakakaukau. Pea ko e ʻuhinga ia ko eni ʻa e meʻa ʻoku ou lau ki ai. ʻOku hū mai e faʻahinga fakakaukau ia ʻoku ʻohana ʻe tautolu ia holoki e ʻinisi e ʻapiako ko ē. Ko eni ʻoku ou lau ia kuo liliu ʻa e poto ʻa e Tonga ia ʻo, ko Tonga ia ʻo tatau pē ʻe tapu pilesini he taha kilu, he taha kilu tupu siʻi. Ko e liliu ʻa e poto ʻaupito ʻoku ʻi ai high school ʻi Niua, ʻoku ʻi ai high school ʻi Vavaʻu, ʻoku ʻi ai high school ʻi Haʻapai, pea mo Tongatapu. Ko hono moʻoni kuo holoki e maaka e ako, ke fakaponu e ʻapiako. Kuo hoko lāunga mai Haʻapai ia mo Vavaʻu, kuo ō e mau fānau mai tolo te ʻapiako ʻa e puleʻanga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha, kuo matemate ako ia siasi. Ko e meʻa, ko e tala pē ko e fāmili eni, ʻe ka fakakaukau ki ai. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku hū mai ki heʻetau fakakaukau. Ka tau pehē pē tautolu ʻoku sai pē. Mo e meʻa ko eni ʻoku ʻi ai e palopalema ʻe fekauʻaki ko ia ʻoku fanongo ki ai mei muli ki Tonga. Ko e meʻa ko ē ki he langa e fonua, paʻanga mo e poto, ʻosi maau ʻa muli. Ko e palopalema ʻi Tonga ni ʻoku ʻikai ke mau ʻilo ki he leadership, ʻoku ʻikai ke ʻilo he kōmiti ʻi ʻAositelēlia, ʻoku ʻikai ke fetuʻutaki mai, fetuʻutaki mai eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha definite decision making machine ke ne ui ko e meʻa ko ē ʻoku lea ki ai ko e ʻio, ʻio, ko e ʻikai, ʻikai, ko e meʻa ko ē ʻoku hoko. Ko e meʻa ko ē, what's wrong with us? Ko tautolu, ko tautolu, vau ko e tangata, kapau te u tala ke mahaki, ʻoku ʻikai ke u fakamahalo pē, ʻalu ka ke ko e tapu, ka mate mahaki. ʻOku pau ke u fai e decision he ʻaho ni. Ko e kau meʻa ia ʻoku fai he ʻaho ni, ko e fakamahalo pē, ko e tau fānau, tau fatongia. ʻIkai ke tau fakamahalo ke tau fānau. ʻOku fakaʻamua ia, toe fakalaulauloto. He ko hono moʻoni ko e fakakaukau lelei, ko e fakalaulauloto. Ko e ʻapiako eni dreamers. Ko e ʻapiako ko eni naʻa ke tau sit and close your eyes and dream. Hangē ko eni ko e lau pau ke tau puna ki ha tuʻunga māʻolunga. ʻIkai ke tau lava tau puna kapau te we don't have any dreamers. Ka kuo taimi ke tau fakafoki ʻapiako ʻi he meʻa ko ē naʻe tanupou ʻaki ʻapiako. ʻO hangē pē ia ko e ʻapiako ni naʻe tanupou ʻe Tupou Laki. ʻI he ʻOtua mo Tonga ko hoko pē. Ko e fuʻu maka fakalaumālie ia ʻa e fonua ni. Kuo ʻosi kakato ʻa e temokalati, kakato ʻa e ʻofa, ʻo nofo ʻa e ʻofa he loto fale ko e fāmili. Ka ko e tatau pē he lelei taha, ko e tuʻi maama, Pōtoafu, Pīsone, taʻane ʻa e kakai ia holoki tautolu ke tautolu tatau mo e koe. ʻOku hangē pē ko e fika fakasisi ʻoku pē pa Tonga hai. ʻOku hangē ia ʻoku ʻi tui ʻoku tau holoki tautolu hotau identity, kuo kamata ia ke ongoʻi pē Tonga hai ia, ʻio ʻoku tatau pē mo Tamatele, tatau pē mo Tamatoloa. ʻOku ʻikai ke u mavahe. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke hā ai. Ko e loto pato ki lalo hū mai e maama mo poto. Ka ko e meʻa ko e lea ia, ko e lea ia, tautolu ē. Ko e kiʻi fakakaukau mo ʻetau meʻa fai, ko e ʻuhinga, ʻe ʻosi ʻa e pā, ko e tatau, ko e fanongo ki ai ko e kesi. Ko e taau eni ki hangē au ʻetau lave ki he meʻa tatau. Nobody know how to fix it. Ko e hā ʻetau palopalema? ʻAi te meʻa ni ko e tau ako ʻi fale ako ko e taha mo e taha ua, ua mo e ua fā. ʻOku straightforward, to the point, ʻoku ʻikai ke pehē ke toe ke. Tonu ke tau toe nofo ʻo fakalaulauloto, tonu moʻoni foki e anga moʻui ʻoku tau, everyone is busy. ʻOku tau lele holo, we don't think about what we are doing. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakahā ki ai, kuo pāhia muli ia he tali mai ke tau tokoni mai ko ena. ʻOku hangē pē ʻa Tonga ni ʻoku tau fakamahu pē tau, hangē pē ʻoku lahi ʻetau paʻanga, hangē pē ʻoku tau lahi, lahi ʻetau ʻilo. ʻOku lahi ʻetau ʻilo heni, ʻoku tau ke tau ngāue fakataha ke langa e poto mo e langa ʻapiako. Ka ko e kiʻi meʻa pē, ʻa e kiʻi meʻa pē ko loto pau ke lea. Ko e kolisi, ʻa ia ko e manga tuʻu naʻe tuʻu ai. Pea kuo kamata ke tau mavahe tautolu mei ai. ʻOku ʻi ai e faʻahinga ʻulungaanga ki he communication. Ka ʻoku ʻikai ke totonu ke tau toe hoko ko e ʻio ia. Ko ʻetau philosophy, ko ʻetau pehē ke tau toe ʻio sai pē ko e Tonga hai. Heʻikai ke, ko e moʻui ʻikai pē tau tau. I mean, ʻoku ʻikai ke work out he, kapau ko e science, ia ko e philosophy, it doesn't work like that. He ko e ʻulungaanga ko ē pau mo e meʻa ko ē, ʻoku ʻatamai ko ē maama mo poto, ʻoku lahi maama mo poto he loto ʻatamai mo e loto. ʻOku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai e fihi ko ē pau ki tuʻa ko e fihi he ʻatamai mo e loto. Kae ʻikai ke lava ha tamasiʻi ia ʻi Tonga he ʻo poto. Ka ʻoku leva ke ne maʻu e faʻahinga ʻatamai ko ē mo e loto ko ia. Pea kuo ʻosi hoko ia, kuo ʻosi ʻuluaki e fānau, ka fānau, ko ʻetau fakamoʻoni kuo hoko ia ia. Ka ko e meʻa ke tau haʻu, ʻo sio ko ē ki he movetimeti ko eni ʻoku hoko. We have to pull up our socks. Ko e leadership, ko e palopalema Tonga, ko e leadership, ia ko, kuo mole. Ka ko e lahi. Ke mou fakakaukau ke kamataʻanga e ʻapiako. Fakafoki kitautolu ki ai ʻosi kakato ai, maka ko e fakafoki ki ai, ʻofa. ʻOfa. Fakamālō kia Toketā ʻUnimito ʻi he lea fakalotolahi ko ē kiate kitautolu. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku tau ʻiloʻi kotoa pē ʻa e hohaʻa mai ko ia ʻa ʻOfo. ʻOku ou fakamālō lahi ʻe Tōpito ʻOfo ʻi he kei mamahiʻi mai ʻo e ʻapiako ko ē naʻa tau ʻi ai. Kātaki ka tau hoko atu. Any other pertinent business ʻoku mou loto ke ta hoko atu ki ai, ka ko e ʻuluaki pē naʻe ʻi ai e kiʻi fakakaukau ke fēfē muʻa ke tau hoko atu ki he fakaafe ko ē naʻe fai ʻe ʻAositelēlia ki he taʻu kahaʻu, ke fakahoko ange ʻaho ki ai. Ko e fakaafe, ʻomai pē, naʻe ʻomai ʻe he, naʻe tali ia he fakataha ko ē, ke hoko atu ki ʻAositelēlia ʻa e taʻu kahaʻu, ʻa e fakamanatu ʻa e taʻu kahaʻu ai. Ka ko e ʻaho fā ia ʻoku meʻa ke fakamanatu pē ʻi Tonga ni ʻi he ʻapiako. Pea ʻoku haʻu pē mo e kau polisi tuku ko ia ʻo take part ʻi he meʻa ko ia. Ka ko e kole ʻa ʻAositelēlia ke ʻange muʻa e fakamanatu e ʻaho ʻo e taʻu kahaʻu ʻi ʻAositelēlia, pea ʻatā ke floor ke mou lau lea mai ai fakamolemole. ʻIo, Mataiasi. Mālō. ʻOku ou ʻohovale ʻo ni ko hono toe ʻomai ʻo e meʻa ko eni ke toe fakatahaʻi fakataha. Naʻe ʻave e meʻa ko eni ki San Francisco, naʻe fai ki ai ʻetau koosi. Naʻa mau lava atu ki ai ki San Francisco, ka ko e fakataha ko ia. Naʻe fai ai ʻa e pole ko eni. Naʻe pole mo Nuʻusila. Naʻe fakamahino ʻe he fakataha ko ia, ʻe ʻave ange ʻAositelēlia ʻo hili e taʻu ni, mei he 2008 ʻalu ange ki ʻAositelēlia. Pea ʻosi ko ia kae foki mai ki hē, pea ʻalu leva he taʻu tolu ni, ʻo hoko he 2008 ki Nuʻusila ke fai. Ka ko e meʻa ko ē naʻa mau nofo ai, ke fai teuteu. Pea kuo mau ʻosi maʻu kimautolu. ʻOsi puka ka ko e teuteu ʻa e venue ke fai ai. Ka ko e meʻa ʻoku ou fai ko e toe ʻohake. Nō mai ki he ʻosi maʻu se meʻa ko ē. Ko e fakataha tatau pē, ʻe hiki ke fai ai. Ka ka fai, ʻe ʻikai ke lava ange ki ai ʻo tui. Ka ko e fakafofonga ia ko e kakai ko e tui. Fai naʻe lava ange ki ai ʻa Lau mo e meʻa, ʻo fakataha. Ka ko e fakafofonga ko e kakai ko e tui, ko e fakafofonga ia ko e meʻa ko ē. Ka ko e hā, ko e ʻai ko e fakataha. Ko e kau ʻi he ia ko e tau maʻu, ko e meʻa ko ē naʻe lava ki ai. ʻE ʻuhi ke tau fononga ki muʻa. Mālō. Mālō ʻaupito Mataiasi, pea ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga meʻa naʻe toe raise ai. Ko e ʻuhinga ia ʻe ʻikai ke fai ʻa ʻAositelēlia. Ka, ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakakaukau ʻa e Kōsilio, ko e ʻuhinga, ko e kiʻi paʻanga ko ē ʻoku ngāueʻaki he Kōsilio, ko e mālō pē. Ko e kiʻi tuku pē ko ē ʻetau term deposit paʻanga nima kilu, ko ia pē ʻoku ngāueʻaki he Kōsilio, ki he ʻapiako, ʻoku toe fiemaʻu pē. Pea ko hono ʻuhinga leva naʻe ʻohake ai ko ē ke toe ʻomai pē ko ē ke fai ha discuss. Kapau leva ʻoku tau ʻalu ki muli, ko hoʻomou meaʻi pē, ko e taimi ʻoku tau ʻalu ki muli, ko e taimi paʻanga ʻe flow mai ki he meʻa ko ē ʻa e Kolisi Tonga. Ke flow mai ki he Kolisi ko ē Tonga. Pea ko hono ʻuhinga meʻa naʻa mau raise ai, fai pē ki muli, ʻikai ke taʻofi ia. Ka, ko e ʻalu ki muli, pea ni ke ʻi ai ha kiʻi momo mei muli, ke haʻu ki Tonga ni. Ko hono ʻuhinga ia, ke fai ʻaki e ngāue, ko hono ʻuhinga naʻe ʻohake ke raise, naʻe pehē ko e tuʻu ʻa Siaosi ko ē, ko e Kōsilio ki ai, pea te ʻalu Siaosi ke hanga. Te pite paʻanga. Mālō ʻaupito. Hoko atu fakatapu kae poupou atu talanoa fai. Kau talanoa mahino pē, koeʻuhi ko e kātoanga ko ē naʻe fai ʻi San Francisco. Pe ko e hā ha ʻuhinga, pe ko e communication, pe ko e tali ke ʻoatu e kole, pe ko e whatever reason. Ka naʻe ʻosi ʻetau pāti fakafiefia ko ē San Francisco, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi sēniti naʻe tafe mai ke haʻu ki Tonga ni. Ko e ʻuhinga pē ia. Ko e hā e taumuʻa ʻetau union? Ko ʻetau taumuʻa pē ke tau fakafiefia pea ʻosi? Pe ko e taumuʻa ke tau tokoni mai ki he ʻapiako mo e kaunisolo ko eni naʻa mou toki fili ke tau fai e ngāue? Ngāueʻaki e hā? Ko e ʻuhinga ia ʻa hono ʻoatu ke fakakaukau. Kapau ʻoku pole mai ha fonua ke ʻoatu e union ia, mou tuku mai haʻamou pole ko e fiha te mau feinga ʻoatu. ʻOatu ki Tonga ke fai ʻaki e ngāue. ʻOku mau ongoʻi ʻaupito, ko ʻetau kātoanga pē pea fonu. Ko e ʻosi pē ke tau mātuku ko eni, ʻi ai toko tolu pē pe toko fā, ko hono feinga ke lelaki e puka. Ka ko hono moʻoni ia, mau pehē, ko ia pē piki mai ke ʻoatu e fakataha, mou ʻomai ha kiʻi meʻa ke fai ʻaki e ngāue. Ko e meʻa ia ʻoku fai ki ai e kole. Pea kapau ko ia, te mou ʻoatu e kau fai fatongia. Ke nau ō atu ʻo palesiteni, at least two people. Palesiteni mo e sekelitali, kae lava ke tau lau ko e fakataha totonu. Ko San Francisco, naʻe ʻikai ko ha normal annual general meeting ia. Mou kātaki, ka ko e meʻa ia ʻoku mau ongoʻi, ka mau kei fai fatongia pē ko eni mo e keni pakaki, ko siʻemau kei ʻofa ʻi he ʻapiako ni mo e fānau. Ka ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku kole ke fai ʻaki ʻa e ngāue. Mou fakamolemole ko e ʻuhinga ia. Pe te mou fokotuʻu mai ʻa e fokotuʻutuʻu. Ko e amount ke tuku mai. Pe ko e takitaha e kau chapters ha amount. Ko e ʻuhinga ia ko e toe ʻohake. Ko e kiʻi meʻa ko ē. Tapu mo e Sea, ʻomai e kōmiti. ʻOi tutuku. Ko e fakamolemole atu fakalōloa. Ko e palopalema ko eni mau ō mai he taʻu kotoa pē ʻo kole atu ke tau fetuʻutaki, communication. Ko ia ʻoku tō nounou. Naʻa ku toki maʻu pē ʻa e email pē mei he ʻōfisi ʻi he uike fakaʻosi ʻo Maʻasi, ko e fiemaʻu e taki paʻanga ʻe 20,000, pea mei Nuʻusila, 20,000 ʻAositelēlia, pea ʻAositelēlia, 20,000 ʻAmelika, ʻAmelika, 20,000 Pilitānia, Pilitānia. ʻI he uike fakaʻosi eni ʻo Maʻasi. Naʻa ku toe vakai toʻua ki ai pe ko e meili ange koā ki Kosituku Tonga Hai pe ko e meʻa ki Toloa pe ko Kosifili. He ko nautolu pē te nau lava ko e, fakamolemole pē ʻofa ko e. Te u lava ki he meʻa ko eni ka naʻa ku ʻofa ai ʻo kapau pē ʻe liliu ʻa hoʻomou founga ngāue ke tau talanoa pē mei he ʻosi ʻa eni. Ki ha meʻa ʻoku mou fiemaʻu, ke mau ʻilo fēfē ʻoku mou fiemaʻu silini kapau ʻikai ke mou lea mai. Ke mau ʻilo fēfē ʻoku mou fiemaʻu tokoni kapau ʻikai ke hokohoko ʻetau fetuʻutaki. Ko e talaange ko ē, email ange ke toki feinga mai 20,000 ʻi he māhina ʻe taha pea ʻomai mo ia. ʻE fai pē kiʻi meʻa ka ko e meʻa ke lau ko ē ʻo kau Tonga, ʻe fai tuʻu ʻete. Ko ia ʻoku ou kole atu ʻe Kosilio. Ko e meʻa faingataʻa ke tokoni mai kimoutolu mo fakalele ka mau fai heni. Kae fai ʻetau fetuʻutaki ke, ko e palopalema eni ʻoku fai he taʻu kotoa pē ka mou ʻioʻio mai, ʻioʻio mai. Ko e taʻu ka matu ko eni mo ʻioʻio. Ko ia ʻoku ou pehē fakahā, fakamolemole, fakahā. Kole pē, pē fakatapu, ka ʻoku lahi ʻa e ʻikai ke femahinoʻaki. Ko e, naʻa ku kole ke host ko ē ʻe Sacramento ʻa Sacramento naʻe kole ki he palesiteni, tau talanoa mo e palesiteni ko ē ʻi he taimi ko ia, ko e hā e fiemaʻu. ʻOku nau fiemaʻu, nau kole ke ʻi ai ha taimi, fai ʻa e host ko ē taʻu ko ia mo e ʻi ai ha tokoni. Pea naʻe fai ʻe Sacramento ʻa e meʻa ko ia. ʻOmai ʻemau tokoni, totongi ange, totongi ange, mo e kau ʻōfisa mei Tonga ni, ke nau ō ange, pea fai ʻa e he taimi tatau pē, ʻa e feinga paʻanga ko ia ki he maka. ʻA ia ko e femahinoʻaki, pea mau fakaongoongo ki Tonga ni ki he head office ke nau ō ʻo fai. Talanoa ki ai chapter kehe, talamai nautolu ia, fakalelei pē nautolu ia, ko e fund ʻataʻatā pē, ka ʻi ai ha tokoni mai ki heni. Kimuʻa atu ai, ko e mahino, tau fakaongo ki Tonga ni, ko e tau fiefia pē ʻi muli, pea feinga mo e tokoni ke ʻomai. Ko e tuʻu ko e meʻa ko eni kuo ʻosi mahino ia, ko e meʻa pē ke tau hanga ai hoko ko e fakakonisitūtone ke mahino, ke ʻoua ke fai mai ha chapter ia, ko e ʻai pē nautolu ke nau fakalelei pē nautolu ia heʻenau mani, heʻenau paʻanga. Ko e tuʻu pē ke tau hanga ʻo tali, ko e tuʻu ke tau tali, ke ponua tuku atu pē ʻenau host, ke nau talanoa mo e pule mei heni, ko e hā e meʻa ʻoku fiemaʻu, ko e hā ʻenau tokoni, ʻe ala maʻu mai, pea mahino leva. Kapau pehē nautolu ia, ʻikai haʻanau tokoni ʻanautolu ia, tau sai ke nau mālōlō pē, pea nau kiʻi meʻa pē ʻanautolu ia, ʻoku fiemaʻu lahi, ke tau fakaongo ki heni, ke tau tokoni mai ki Tonga ni. Ko ia pē, mālō. Pea ke hūfanga he Pea ke ko e tālanga ʻo e efiafi ni. Ko e palopalema eni ʻoku hoko, pea ko e aʻusia ko eni ʻoku ou fakaʻapaʻapa ko e ʻapitanga eni ʻa Lalafu. Pea ko e kuhi eni pē atu ʻi he fokoutua mei he loki ko eni ʻoku mou talanoa mai ki ai ʻi he efiafi ni. Ko hono ʻuluaki. We identify e palopalema, ka ko e finemotuʻa eni ʻoku fakahoko atu ʻa e talanoa ko eni. ʻUluaki, very, very high turnover of the council member. Every year, new member. ʻI he hū mai ko eni, ko e mau meʻa pē naʻa mau fakakakato ʻe mautolu, ko e unfinished business ʻa e previous council. We have not execute any work plan ʻa e new council. Ko eni ko e turnover ia, new members. ʻOku ou tui ko e palopalema ia. New member, new blood, new pledge, and so forth. ʻA ia ko e hangē ko ia ʻoku ʻikai ko e tuli tonuhia eni, ka ko e fakahoko atu ko e meʻa ia naʻe hoko. Ngaahi address ko ia for communication. Ko e palopalema ʻi communication ko eni, ko e ngaahi moʻua, pea mo e kiʻi mīsini ko ē fakahoko ʻaki ʻa e fatongia ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi he tuʻunga fakafiemālie, ka ʻoku very, very costly, ʻi he tuʻunga ko eni ʻe totongi ki ai. Ko e operational cost ʻa e kōsilio, ʻe fai ʻaki e ngāue 2016/17 ko e 30,000 Tonga. Tui pē mo meʻa hifo ki ai, pea hangē ko ia ʻoku fai ʻaki ai ʻa e kole hoʻomou tokoni, ko e hā ha fokotuʻu mai ke tau solova ai, ka mau toe ʻoatu pē ia ke ʻi ai haʻamou tokoni mai ki ai. Ko hono fakaʻosi, hangē ko e ngaahi kole ko ia ʻo e efiafi ni ʻoku mou tala mai mo fakaongoongo mai. ʻOku ou maʻu kakato ʻa e ngaahi pledge kotoa naʻa mou tuku mai ke totongi atu ʻetau fānau, kae pehē ki he ngaahi scholarship ko ia, ke tau taufetuli ʻo aʻu ki he peleni teʻeki ke fakakakato mai e ngaahi pledge ko ia. So out of our own pockets, ʻa e council member, ʻe mau fakakakato e ngaahi totongi ako ko eni mo e totongi sivi ʻetau fānau. Ka ʻoku ou kole atu, kātaki, ngali leʻo lahi e fakahoko atu, ka ko e tangi ʻa e fānau ʻi he veʻe matapā, ko e scholarship, kātaki. Ko e ʻuhinga ia ʻetau ʻōfisi, ko e ngaahi pledge ʻo e ʻaho ni, ʻofa mai. ʻOmi ho hingoa, mo hoʻo pledge, mo hoʻo address, pea mau ka tuki atu ho matapā, houa ʻe 24, te u fakapapauʻi te ke ʻomi hoʻo tali ko eni, ko e ʻuhinga, ko e lea ʻi he ʻapitānga pea tau fai ki ai. ʻA ia ko e tokoni atu kia moutolu, I have the list of scholarship and pledge, unfinished, unpaid, te u ʻoatu taha taha ia, fakatatau ki he fonua, pea mo e tokotaha, naʻa mou ʻomi, ko e tokoni ki he fānau ʻo e akoʻanga, ʻoku ou maʻu kātoa eni. Te u email atu au ki ai, bounce back kotoa mai, pea mo e ngaahi telefoni ko ia disconnected. Fakamolemole, that's what I've been doing. Best all-rounder, best student, history, kātoa. To name a few, I have the list with me. Kātaki. Hangē ko e ngaahi kole, mau fiefia lahi he ngaahi kole ko e ngaahi loto lahi ko eni. Ka ʻoatu leva ʻemau lisi, hangē ko ʻemau fai koloseki, hangē ko ia ko e ngaahi loki ako, ʻo aʻu ki heʻetau kiʻi loki ʻoku fiemaʻu te ne hanga ʻo tāpuni ʻetau akoʻanga naʻe fiu hono kole pea ʻoku ou tui, ko e kiʻi loki ʻe fā, ko e kiʻi fānau ʻe toko 1000, naʻe taha mo fia ha loto lahi ke tokoni mai ki ai. Ka ʻoku ou tui pē, ʻi he efiafi ni kapau ʻoku mou fiemaʻu ʻe moutolu ke put up ʻa e meʻa ko eni on the website, ʻi he Facebook, I'm more than willing. ʻOatu ho hingoa, ʻoatu mo hoʻo scholarship mo e pledge naʻe ʻomi, ʻoku aʻu ki he ʻaho 4 ko eni ʻo Sune, ʻoku teʻeki ke fakahoko mai. ʻOku kātaki pē kau kolisi tutuku, ʻoku fakaaʻu atu pē leʻo hoʻomou fānau, pea mau fakamālō lahi atu, hangē ko ia ko e best all-rounder, mau kiʻi kōmiti poti, mau fakafofongaʻi atu. We want to demonstrate ʻi Teufaiva, fakahoko ko ia, ʻa e best all-round ʻetau fānau, ke tau fakaʻamu ke mau tānaki ha mētali ʻe 70, pea Tonga High School Manage, ke mau tānaki ha mētali ʻe 86, ʻe fakamanatu atu ʻa e kātoanga ko eni, fakaʻamu ke tau teke ʻetau fānau, hangē ko ia ʻoku ongona meia Doctor ʻAufō, ʻa e, at the end of the day, ʻo kapau ʻoku mafu eni ʻetau fānau, pea hangē ko e ngaahi ʻulungaanga ʻoku tau demonstrate heni maʻa ʻetau fānau, ko e sea eni ʻo e poate ne tokangaekina e fānau ʻo Tonga ni he taʻu 10 ki he taʻu 16, ʻa e finemotuʻa ko eni kuo hoko atu. Ka ʻoku ou tui ke ʻoatu ai pē he pongipongi ni ʻa e loto mamahi e finemotuʻa sekelitali, mo sa pē ke kiʻi loki, mo aʻu mai pongipongi ni, mo siʻi ʻunu e luva, fakakaka he tokotaha kolisi tutuku, ʻa e tokotaha kolisi lolotonga, ke kaka ki homau loki. Kapau ko e ngaahi ʻulungaanga eni ʻoku tau fakaʻaiʻai ʻetau fānau, ka ʻoku ou tui pē ke te fakakaukauʻi ange ʻa e ngaahi fakatahaʻanga pehē ni, ʻo tokangaekina e lao mo e moʻui lelei ʻa hotau ngaahi fāmili, kae pehē ki heʻetau fānau, pea ngali ʻoku ou hala tuʻu atu ai, ka ʻoku ou kole atu. Ka ʻi ai leva ha tuki atu ki he ngaahi pledge ko eni ʻoku mou lea mai ʻaki, ka ʻoku ou fakaʻamu, we teach our kids not to lie. Pea ʻoku ou fakaʻamu te mou tauhi hoʻomou ngaahi lea, pea ʻoku ou kole atu ʻi hoʻo fatongia ʻoku mou ʻomai ko e sekelitali, te tau taufetuli pē pusi mo kumā, ke aʻu mai ʻa e ngaahi lea mo e ngaahi kole māfana ko eni ʻoku mou ʻomai he efiafi ni. Pea ʻoku ou fiefia ko e laine ko ē ʻaku, 7738886, 24 hours, 24/7, ʻoku ou loto lahi ke fakahoko atu ʻa e ngaahi kole ko eni, ko e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tangi ʻa e fānau ʻo Tonga ʻi he tafaʻaki ko eni. Ko hono fakaʻosi, naʻe ʻomi ʻe he finemotuʻa ni ʻa e kiʻi fatongia ʻe taha ke fakahā atu pē ʻi heni ke mou fakakaukau ki ai. Fakaʻamu ko ia ke tau fai ha tokoni maʻa e akoʻanga, tautefito ki he vala ako. Ke fokotuʻu mai ʻi he talanoa ko eni, ʻoku ʻi ai pē fiemaʻu ke ʻomai homou view. Ke tau foki ki he teunga motuʻa, pe ko e tui ʻetau vala tuʻo taha ʻi he ʻaho. Fakakaukau pē ki ai, ka naʻe fai ka ko e ʻuhinga ko e naʻe kouna au ke fakahā atu ai ʻi he fiemaʻu ko ia ʻi he efiafi ni, ke te fai ha tokanga ki ai. ʻA ia ko e kole pē ia mo e poupou kia moutolu ke mou ʻalu ʻo fakakaukau ki ai he efiafi ni. Pea hangē ko ia ko e kole mai ko eni, ko e fakaʻamu, ʻi ai e totonu moʻua ʻetau website, kae pehē ki he 2016 e website ko eni, ke ʻi ai e outstanding ai, kae pehē ki he totongi ko ia ʻo ʻetau ngaahi laine fax. Kae lava ke fakahoko kakato, tau ʻosi ʻilo ko e communication ni, it's the problem. But the communication need a channel ke forward atu ai. And the channel, ko e sinoʻi fax, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fax. Ko e website, we have outstanding. Lava lelei pē information ia ʻi he website ni, koloa pē kimoua ko eni ke totongi kae lava ʻo fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. Kapau mou fiemaʻu ʻa e cost ko eni, ke ʻi ai detail ʻo e ngaahi, ʻa e cost ko eni, ʻoku ou maʻu kakato atu pē, pea mo e ʻaho naʻe ngata ai ʻa e ngaahi konga ko eni. ʻA ko e meʻa mahuʻinga pē ia ke mou fakakaukau ki he lelei mo e fakalūkufua ʻa e tuʻunga ʻo e ako, tautautefito ki he vala ʻo e ako, fakaʻamu pē ke mou fakakaukau ki ai, ko e tuku atu pē ia ki he mātanga, ke fai ha fakamanatu mo e laulea ki ai, mālō. Ko e hūfanga he fakatapu, kae hoko atu e talaloto. Ko e hoko atu pē ia he meʻa ko ē ʻa e pea mo ia. ʻOku ʻi ai e loto ke tokoni maʻu pē ia meia mautolu. Ka ʻoku ʻikai ke fai ʻe moutolu hoʻomou fatongia ʻo fakahoko kia mautolu, ke mau ongoʻi ʻoku mou tokanga ange ki he meʻa ʻoku mou tokanga mai ki ai. Pea ʻoua ʻe tokanga pē ʻi he humaʻa. Ko e taʻu ʻeni ʻe fiha ia ʻemau raise ʻa e issue ko eni ʻa e communication. ʻOku ʻikai pē ke ha liliu ia. Taʻu kotoa. Naʻa tau ʻi San Francisco he taʻu kuo ʻosi. Ka ʻi ai e kōmiti, ko ha kōmiti. Taki ʻoange ange pē ʻa e tala ko ē tuʻu ki he 20,000, ki he faʻahinga taha. I mean, ko e meʻa ko ē naʻe ko ia taha naʻa mo te pō paʻanga, ke ne hanga ʻo ʻomai pē ange pē mai 20,000, mai 20,000. Kole atu, ko e tokoni, ʻoku fiemaʻu ke mau tokoni mai, ka ʻoku fiemaʻu ke mou fai hoʻomou ngāue, pe tuʻu taha ange mautolu, ʻi he taimi lahi ke mau lava fai ngāue. ʻOku fakatupu, kae fie tokoni leva ʻa e meʻa, ʻi he taimi ʻoku ʻikai ke mou tokoni ai mautolu, kia mautolu ki muli, he ʻoku takitaha ia ʻi he ngaahi ngāue takitaha. Ko e meʻa taha, ko e ʻuhinga ko eni, ke toe fou mai e paʻanga mei muli, ʻi he taimi ʻoku host ai e muli. Ko e ʻuhinga ko eni, ne toe tuli e laumālie ko ē ke host ai e muli ia ʻa e meʻa. Ko e meʻa, ko e tokoni ʻoku fai, ʻoku fakahoko he taʻu, ʻoku hoko ʻi he ngaahi taʻu kehekehe. Ka ko hoʻomou tuʻutuʻuni mai ko ē moutolu ko ena ko hoʻomou fakaʻamu ke toe foki mai paʻanga mei muli. ʻOku ʻosi mai pē ʻi he ngaahi taʻu kehe mei muli, host ʻi muli, ke nau hanga ʻo fakapaʻanga hoʻomou lava. Taʻu kuo ʻosi naʻa mou kole ange ke mau totongi hoʻomou mai, ko e meʻa ia ʻa mautolu, meʻa ia ʻa moutolu pē ko ʻio, kapau ʻoku mou fiemaʻu ke mou ʻoange, ʻo host e ʻuhinga ko ia. Meʻa ʻa moutolu ke mou fundraise. Ka ko hoʻomou fundraiser, ke mou tohi website, ko ia pē, mou tohi ia in time. But it doesn't seem we are doing anything. Mou tohi pē ke tala, ko e mau ʻoua ʻe pehē, mau ʻoua ʻe lahi pē. Ke mau fai moutolu ha ngāue, ke mau fai mai ʻoku tau fengāueʻaki. ʻIkai ko mautolu pē, ke mau papanga mai he taimi kotoa. Ka ke ko e kiʻi loto noa pē kau, ko hono moʻoni, ʻoku mau fie tokoni, ka mau fie tokoni mai mautolu, ʻo kapau ʻoku mou fie tokoni ange, ke tau ʻilo ki he taimi ʻa e pē. Kātaki pē, mo paʻanga ko ē. ʻOku ʻikai ko e palopalema, ko e solution. Ko e meʻa ko ē ki he fanongo ko ē ki he lipooti, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ia ʻe maʻu hono ʻave ki muli. Ko hono moʻoni foki ʻoku sai, ko ʻetau aim in life, ko e to be happy. Ka ko e happiness ʻoku pau ke ʻalu fakataha ʻoku underpin ʻi he fai ʻetau fāmili, fai e ako, ʻoku malu ʻa hotau ʻātakai. He ko e ngaahi meʻa kotoa ko ia, ʻoku nau provide kitautolu ke tau free. He ko e freedom, it provide us with the means to aspire to dream. Ka ko e live tautolu he tuʻunga taha, ʻoku tau aspire about meaning of life. ʻA ia ko ē naʻe fai ko ē ʻe he kōmiti. Why are we doing this? Of course, we are to be happy. Ka ko e manatuʻi ko e palopalema ʻa e fakasēniti, ʻa e fonua ʻikai ke ngata pē heʻetau kōmiti. Fēfē ʻa e fokotuʻu ko eni. ʻOua pē toe fai ʻa e meʻa ia ki muli, fai kātoa pē ki heni. Ko e fonua ko ē te ne sponsor kapau ko ʻAositelēlia, teuteu mai ʻAositelēlia ʻenau budget ke nau fakalele ʻi Tonga. ʻOua ʻai ke ngaahi pola, ko e muli, tau agree pē ko e sandwich pē mo e meʻa, ko e mo manatuʻi ko mautolu ko e muli, ʻoku ʻi ai haʻamau meʻakai heni ko haʻamau basic. Tau totonu ke tau fetalanoaʻaki, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai muli, ʻoku 1 kilu, siʻi e 1 kilu ia mo. Ko e fuʻu paʻanga kotoa ia ʻoku totonu ke tafe mai ki he fonua. Ko ʻetau ō mai ki heni ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻetau fakamole he kolisi. ʻOku tau nofo hōtele, tau lele tekisī, tau kosi ʻulu, ngaohi ʻulu, tau kai falekai, tau ō ki he night club. Ko e ngaahi mai tafe mo e ʻanga ia e fonua ni. ʻOku totonu ke hiki ʻetau fiefia, tau fiefia muʻa mo e tokoni ki he fonua mo e ʻapiako. ʻA ia ko e tuʻa ʻetau fiefia pē, ʻosi pē ʻAositelēlia pea tau loto taha ke ʻoua toe fai ha meʻa ki muli koeʻuhi ko ʻetau fānau, koeʻuhi te tau ō mai ko ē fai eni, ʻoku tau toʻotoʻo mai tautolu ʻetau sēniti. Ka ʻoku nau moʻoni ko e mālō pē ʻetau siʻi moʻui. Ē? ʻOku tatau pē ʻetau kōmiti, pea tatau pē mo e anga nofo fānau. Kapau ko ʻAmelika ʻoku hoko, ʻoku tala atu pē, mou wake up, mou budget, organize ko Tonga, te hangē pē ko muli ko e tā mai pē telefoni ʻoku ʻi ai pē kau catering mo e hā fua, hā fua. Organize kātoa ia. ʻOmi pē nautolu ia ʻo fai kātoa e meʻa ko ia. Pea moutolu ko ē local here. Mau tokoni mai ʻo give them the space. Mo mou tali tuʻutuʻuni mo communication. Ko e meʻa ko eni communication, I don't see any problem. But only that because nobody make a decision. What's the problem? What's the step needs to be done to make it happen? Ko e meʻa ko e excuse ia ʻo ko e haʻu e taʻahine ko e. Ko e excuse pē ia. But there is a way kapau ʻoku transition, you have to put a system in place to make sure whoever is coming to take it on and make sure it happens. Ko e palopalema ko ia ko e ʻuhinga pē ko, ʻoku ʻikai ke, ʻoku ʻi ai e palopalema ʻi Tonga, we don't take ownership or responsibility he palopalema. It's about time we do that. Ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke totonu ke tau, tau e hao ke ko e meʻa tatau pē tau talanoa. Toe talanoa pē he meʻa tatau he tau hao. Why do we waste our time coming to have a good time? Mo tokoni he ʻapiako. Ka ko e taimi ke tau fokotuʻutuʻu, ʻoua te, ko hono moʻoni pē ʻoku mou te mou fai fakakaukau ki ai. ʻOua te fai ki muli, kae ko e sponsorship kapau ko ʻAmelika, Australia, te mai mo kātoa mo e donation ki he ʻapiako. Ka ko e meʻa ʻe taha, ko e meʻa ko eni ke palopalema ʻapiako. ʻOku ou tui lahi we can streamline, ʻoku totonu ke ʻi ai ha dedicated person ke ʻalu, lisi kātoa e ʻapiako, palopalema faleako, faleako toileti mo e shortcoming mo e meʻa. Put in a website. Ko e media ʻapiako, ko e toilet paper, ko e detergent mo e hā fua. Fonu e kakai, Tonga High School, he tafaʻaki ngāue kātoa ʻi muli, ke nau lava tokoni. Ko hono moʻoni, ko e ka tau streamline anything, ʻe lava fakahoko. Mou fakakaukau ki ai. Ko e lolotonga tuʻu ha fuʻu loto vao, he ko e tuʻu ha fuʻu fale ʻi Otoponi. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko hono ʻuhinga kuo ʻosi ʻi ai e fakakaukau ʻe he kakai ko ia. Ka ko e kakai pē siʻi, ko e kakai mei ʻAmelika, mo ʻAositelēlia, mo Nuʻusila. Ko e hā e meʻa ʻikai ke lava fakahoko ʻi Tonga ni? Ko tautolu kātoa naʻa tau ako ʻi muli, ko e tokolahi tautolu naʻa tau ako ʻi muli. ʻI he faʻahinga tuʻunga, ko e meʻa ʻoku totonu ke hoko, pau ke hoko. ʻOku ʻikai ke tau toe pehē ia ka tafa mamole ko e taʻahine foʻou naʻe haʻu. Ke tau toe fanongo ki he excuse, ko e meʻa tatau pē naʻa fanongo he taʻu ʻosi ko e taʻu atu. When are we going to say enough is enough? Ka tau fai mo tau mana hake ka tau lau lelei. ʻA ia ko ia, put somebody there to look at the system. Ko e hā e meʻa naʻe break down, fix it. Hā e meʻa ko ē ko e ʻapiako. List down e meʻa kātoa ʻapiako maʻu. Put on the website. Ko e hā pē kalasi ko e kakai ʻoku Ko muli ʻoku fonu he kakai ke kau toketā, engineer, kau plumber, kau ngāue fua. ʻOku ʻi ai ʻenau ngaahi skill, ʻoku ʻikai ko e paʻanga ko ē te nau lava ʻo ʻofa ʻenau skill ke tokoniʻi e ʻapiako. ʻOku faingofua, kae lava e ʻapiako ʻo hiki ka tuka ke sa mo concept ko e ako ka fānau. ʻA ia ko e kiʻi proposal pē ia, ka ko e kiʻi fānau mo tau. Mālō. Don't worry. Be happy. Hello? Hello? Are we still here? Tai mai DJ, ko e hiva ko ia ʻa Sea, ko e hello. Ka ki feinga ia me ko e hiva ko ia. Be a good cheer. Be a later. ʻOku ou kole ke u puke muʻa e faingamālie ko eni ke u fai e kiʻi declaration. Pea ko kimoutolu kotoa pē te mou witness. Naʻa ku ʻamanaki pē ʻi heni e kau mēmipa naʻa nau lava mai mei Pilitānia mo ʻIulope. Pea ko e foʻi declaration ko ē, ʻikai ke ʻi ai ha chapter ia ʻa e UK. Pe ko ʻIulope. Ka ʻoku ʻi ai ʻemau toko 42 ʻo e ako māʻolunga Tonga, nau movete ʻi Pilitānia, ʻi Siniva, Brussels, ʻĪtali, nau fai fatongia lelei ʻi he ngaahi feituʻu ko eni ʻo ʻIulope. Kae tokolahi mautolu ʻi Lonitoni. ʻI he hisitōlia pē mahalo pē naʻa tokoni, naʻe ʻi ai e chapter, once upon a time naʻe ʻi ai e chapter ʻa ʻIngilani. Ka hono tā maumau, ko e paʻanga. Ko e paʻanga naʻe fai ai e kehekeheʻaki, pea naʻe pehē leva ʻe he falukunga, ex-student ʻo e ako māʻolunga ʻo Tonga, tau kiʻi fakamālōlō ia ki he meʻa ko e chapter. Ka ʻoku ʻi ai pē ha taha ʻe kei manatu ʻofa ʻi he fāʻimata, ke tau toutou ngāue. So ko e laumālie ʻoku mau toutou ngāue. Ko e taʻu pē eni mei Mei 2 ʻe hiki atu mei ʻAmelika ki Lonitoni. Pea mau toe regroup, ka mau ō mai leva ʻo pehē. Ko e kiʻi toko 42 ko eni, tau kei ʻofa mo tau manatu ki he fāʻimata. Ka ko e hā pē haʻatau kiʻi tokoni, maʻu ʻi he taimi, ʻoku tau poaki ko ia ʻi he loto fiefoaki. ʻI he maʻu ko ia ʻo e ʻīmeili ko eni naʻe lave ki ai ʻa Nuʻusila, ʻo e ngaahi fonua kehe, he uike fakaʻosi ʻo Maʻasi. Mou manatu pē, ko Pilitānia, kuo ne fai e tuʻutuʻuni ke nau hū nautolu ki tuʻa mei he European Union, Brexit. Kuo tō ʻemau pāuni. ʻOku ʻikai ke mau kei laukauʻaki ʻete lele mai mo e pāuni ʻe taha ʻo maʻu e paʻanga ʻe fā. Ko ʻete lele mai ko eni ko e pāuni ʻe taha ʻo maʻu pē ʻa e paʻanga ʻe ua, sēniti ʻe 70. ʻA ia ʻoku kei malava ʻo tuku pē. Ko ia ʻi he maʻu ange ko eni ʻa e ʻīmeili ʻa e Kōmiti ʻEiki Kosilio ʻa Tonga, ne u sī fatafata. Pea u pehē, ʻoiauē, ko e fuʻu loto ē ke maʻu e 20,000. Ka ko e ivi pē ke maʻu e 20,000 ia. Ko ia ai ne tonu mai ki he sekelitali. Firstly, number one, declare we are not at a chapter. We are just a group of die-hard Tonga High School who still remember Kia Lelei Taha all the way. No matter where we are, ʻoku mau feinga pē, ʻoku mau kei manatu mai pē ki he Kia Lelei Taha. ʻI he māhina ko eni ʻe tolu pe fā mei he atu, ʻa e Facebook ʻa e mālie. ʻE mālie ia he Facebook ʻa, he naʻe fai ai ʻa e communication pea mo Catherine mo e kōmiti. Ne mau maʻu ai e fakaʻataʻatā mai ki he polokalama. Pea kapau naʻe lava ke mau totongi ke mau ō mai ʻe toko 42, te mau ʻi heni mautolu he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke lava ʻi heni. So I think, ko e anga ko ē ʻemau modus operandi for the next 2 years, 3 years, Lord willing, heʻikai pē ke mau chapter mau. Te mau ō mai atu pē mo homau kiʻi ivi ko ē ʻoku maʻu, te mau fie tokoni mai. So, ko e laumālie ko ē ʻoku ou fie vahevahe atu, ko e laumālie fie tokoni. And at the same time, we must embrace our realities. ʻOku ʻi ai e fila ke totongi, ʻoku ʻi ai e fāmili, ʻoku ʻi ai e remittances ke ʻomai ki he fāmili ʻi Tonga ni. pea mo Haʻamoa, pea mo fē. Ke pasipasi mai ngaahi remittances. Ke fika ʻuluaki pē he economy ʻo Tonga. Ko ia ai ka ʻoku fie vahevahe atu pē, ʻoku mau fiefia. Pea naʻe kole mai, naʻe fai ʻemau kiʻi fakamuna ʻi he pō Tokonaki pea ʻoku folau mai. Folau mai he Sāpate, lava lelei ʻemau kiʻi lotu, lava lelei ʻemau fakafetaʻi, lava lelei ʻemau polepole, mo ʻemau sakiki. Koeʻuhi ko Tonga High School kimautolu. Pea ʻoku folau mai mo ʻemau kiʻi peni, ko e kiʻi peni siʻisiʻi pē. Pea hangē pē ko eni kuo u saka mahino atu ʻi he efiafi ni. We are out, we are Brexit mode now. So, it's Trump land now, it's Brexit in the UK. Pea, ko e hā pē kiʻi ivi ʻoku maʻu, ʻe fai ai e tokoni, ka fakafolau mai e ʻofa. Ko e toko 42 ko eni, ʻoku ʻi ai e lisi, naʻa pehē te u lava lau atu. Ka te u hanga ʻo fakamahino atu, ʻi ai e kau star ʻakapulu lelei ʻa Tonga High School ʻoku nau ʻi London. ʻOku ʻi ai e kau ngāue ʻi he puleʻanga, ʻoku ʻi ai e kau accountant, investment brokers. These are all from Tonga High School. We've got physicians, doctors, we've got lawyers, you name it. Ko e kilini eni ʻo Tonga High School, ʻoku nau fai mai ia ʻi ʻIulope, pasipasi mai muʻa fakamolemole, ko homou fānau. Ka ko e kiʻi vahevahe pē ia ʻo e efiafi ni, pea te u foki atu he uike kahaʻu ʻo fakahoko atu ai. Okay, ʻoua, ko e ʻikai ke mau fie pledge. ʻIkai ke mau fie pledge because we wanna live within our means. Ko ʻemau kiʻi konga siu ia, ko e pehē. Ka ko e hā pē ʻemau kiʻi ivi, te mau toki foaki ia ʻi he kōsilio, mo ʻoatu e talamonū ki he kōmiti foʻou, pea pehē foki mo e ʻofa lahi ki he mēmipa kotoa pē, ki he kau paionia, kae ʻumaʻā foki ʻa e toenga ʻo e kōmiti. Kae ʻoatu e DJ, te u tuku atu pē Hello, te u toki hiva ia ʻanai ʻi he tau polo, ka ko e ʻoua maʻu loloa e teki. ʻOfa lahi atu. Kole fakaʻapaʻapa atu ki he, fakaʻapaʻapa atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻe kau tokolahi. ʻOku ou tuʻa mei mui mei hē, ka noko hangē ko e ngalulu tau vakapau. Pehē ke lele. Ko e manatuʻi ki he taimi ko ē ʻa e, naʻa lele atu mei Naʻa ku ʻi heni naʻe ʻikai ke nau tō he siʻi tau maʻu he toe hake ako pau nofo. Ka ko e lele mei heni ko e lele he, ko e air hostess. ʻA ia mahino mai ko e helu ko ʻolu ko teuteu pē ʻa, naʻe lava maʻu ki moʻui. Pea ko e lele ko ē mau ō ko ē, mau ako ko ē he air hostess. ʻOku ou vale au he kakau. Pea ko e fai ko e training, pea ko e ʻai mai ke mau hopo ki tahi naʻa ka ko tō e vaka, pea mau hanga ʻo kau pakui e kakai. Ko e ke te hopo kau air hostess ko ē, ko au eni naʻe ʻuluaki, ʻosi ʻi ai foki e fuʻu meʻa tuʻu ia hē, pea ko au eni naʻe ʻuluaki hopo ki tahi, he maʻu ko e loto ʻi Tonga ko ē, ke hopo, fai e fatongia, pea ʻikai ke ngata hono fai e fatongia, ka ko e meʻa ia ʻe moʻui ai e kakai ha tō e vakapuna ha ʻaho ʻe taha. Pea u pehē ʻeku ongoʻi he koutua mei mui mei hē, ʻe ngalulu tau vaka. Pea u lele mai. He ko e ui ko e sukulu mutu ko au, ko ʻeku meʻa ʻoku ou fuʻu mālie ʻaupito. He ko ʻeku meʻa ʻaku ia ʻoku ʻuhoʻuha hifo pē mei langi. Pea u pehē ke ʻunu mai mo vahevahe atu ki he koloa ko ia. Ke ta